Malo le soifua. Faatalofa atu foi lenei vaega o le afiafi o le motusia o le tatou faasalalauga mai Tuanaimato. Ia, o lea o le a toe faasalalau atu ia le tele o tatou result lea faatoa taunuu mai. O i faaletonu o le tatou power, masalo pe sa i se isi ua faalavelave i o. Ia, o lea na motusia ai le tatou live ae toe faaauau atu le tatou result o le afiafi nei. Tuu atu ia le Afioga ia Gana Savea. O le vaega lea i ai e toatele ia e le i taetae lava uma mai totonu le tatou faiga palota. E le i taetae ia, masalo po o se taimi po o le 11. Lea ua tea le 4 le va. Masalo po o se taimi po o le 11 po o ia se taimi 12 faamaea ai ia result according i le mea lea e sau i le taimi lenei. Fai lava se tuai mai. Ae faamalo le onosai, faamalo foi le tapuai. Toe tuu atu tatou mea ata i o ia Gana Savea, ia, mo le faaauauina o tatou faiga palota o le afiafi nei. Malo le soifua ma le tapuai. Ia, faatalofa le maimoaga o le tatou nuu, lea ua toe sosoo atu le tatou faasalalauga e pei ona e maimoa mai le itumalo lenei o Aleipata Itupa i Luga. Aleipata Itupa i Luga e fa fale palota lea e pei ona e maimoa ma e silasila mai ai. O le afioga Alaialesulu Faapao To'omalatai o le Independent Palota na maua 52. Fuaava Saumalu Suluimalo Amataga Peanaia sui o le HRPP palota na maua e 16. Taufua Edmund Taufua sui o le 419. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina e le fale palota na 271 ma le tasi palota na maua e 187. Le isi fale palota na 27.2 Alaiasulu Faapao To'omalatai o le Independent palota na maua e 35. Le Afioga Suluimalo Amataga Penaia sui o le HRPP palota na maua e 21. Taufua Edmund Taufua sui o le FAS palota na maua 95. Le isi fale palota 27.3 Alaiasulu Faapao To'omalatai o le Independent palota na maua e 89. Le Afioga Suluimalo Amataga Penaia sui o le HRPP palota na maua e 110. Taufua Edmund Taufua palota na maua e 31. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota e 230. Le isi fale palota 27.4 Le Afioga Alaiasulu Faapao To'omalatai o le Independent palota na maua e 21. Fuaava Saumalo Suluimalo Amataga Penaia sui o le HRPP palota na maua e 28. Taufua Edmund Taufua o le FAS palota na maua 76. Tuufaatasiga o palota e 126. Mo le itumalo o Lepa lena e te silasila mai ai, tolu fale palota lena e ua taunuu o lo o i luga o le tatou laupapa mo le itumalo o Lepa. Tuilaepa Sailele Malielegaoi sui o le HRPP palota na maua 201. Tupua John Tupua sui o le FAS palota na maua 13. Tuufaatasiga o palota e 214. Le isi a tatou fale palota le 26.2 Tuilaepa Sailele palota na maua e 247. Tupua John Tupua sui o le FAS palota na maua e 9. Tuufaatasiga o palota e 256. Le isi fale palota le 26.3 Tuilaepa Sailele Malielegaoi sui o le HRPP palota na maua e 133. Tupua John Tupua o le FAS palota na maua e 78. Tuufaatasiga o palota i lea fale palota e 211. Mo le itumalo o Lotofaga, itumalo o Lotofaga lena ua e tolu foi fale palota lena ua i luga o le tatou laupapa. Itumalo o Lotofaga, Fiame Naomi Mataafa o le Samoa Potopoto palota na maua 35. Fiola Iosua Lole palota na maua le 498. Fuimapuao Tailelagi Pio Famisemo sui o le FAST palota na maua 17. Le isi fale palota lena le 25.2, Afioga Fiame Naomi Mataafa o le Samoa Potopoto palota na maua 366. Fiola Iosua Lole o le sui o le FAST palota na maua e 8. Fuimapuao Tailelagi Pio Famisemo sui o le FAST palota na maua 29. Tuufaatasiga o palota na faatinoina lena fale palota 403. Le isi fale palota e 25.3, Fiame Naomi Mataafa, Samoa Potopoto palota na maua e 53. Fiola Iosua Lole o le FAST palota na maua e 8. Fuimapuao Tailelagi Pio Famisemo o le FAST palota na maua 190. Tuufaatasiga o palota na faatinoina lena fale palota e 25.3 e 251. Masalo pe na o le tolu lea o fale palota, ia sooloma fale palota lea pei ona silasila mai o palota faapitoa, ia ona maua foi lea le taunuuga o lea foi fale palota o lea foi itumalo. Mo le itumalo Falealili numera 2 na i luga ifo o le itumalo o Lotofaga toe lua fale palota. Toe tasi le fale palota, ia ona maua lea ia o le atoaga. E faapea foi le itumalo Falealili 1, toe tasi foi ia le fale palota. Ia faapea foi ia Siumu, toe tasi foi le fale palota. Ia ona taunuu lea o le tatou Masalo ia kolosi atu tatou faasalalauga i le la foi itu ia pei ona i ai sui lava taunuu. Ia, faamalo atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, o lea e fai lava ma fai se malolo. O lo o fai se tuai ona sau i result. Masalo o la ua malolo uma foi ia le au pue ata i le afiafi lenei o la e taumafai ia tau faatalitali tatou result e tautogo lea o le a ta le itula e 8, toe 3 minute ta le itula e 8. Ia ae onosai mai. Masalo toeitiiti masalo po o le isi itula ua tele ina sau tonu i result mai Savaii. O le tele o isi a tatou faasaleaga, Gagaemauga 1, Gagaemauga 2 ma le 3, Gagaifomauga, ia, e le o tele ni a latou result ua oo mai totonu o le tatou ofisa nei Tuanaimato. Ae la ua on mai o. Ia, tatou atu i o ia Gana Savea mo le aumai se isi a tatou lipoti. 299 ia tatou palota sa faatinoina i le Metotisi Salepovae Salepoa o le itumalo sa Gagafa. Ia, taumafai atu ai foi. Kila mai vili. E pau vili e pau. O Sagaga 2. Samoa Entertainment TV, ia o lana tautua lau afioga e silasila mai foi i ai. Malo faafetai lava sa lamauliga e 124 ia sui lea sa faapea ona tauva mai ai e aofia ai Fatualai, Aafas, Maualavao, Saili, HYPP, Olo Laupalito, o le Sa, ia Tupualii Palemia ma le Independent. Ia atonu ua sauni foi Siakione ia le aofai o latou palota Fatavae Schuster 233 142 142. Maualaivao Sailili HRPP 177 268 17. Molo Tavita le Sa 45 17 28. O Tupualii 2 1 1. Na o le tolu foi palota na na taunuu 43 sa na galua foliga na lea ua i ai ia ma le fale palota 2 3 4 5 lea e le i taunuu. Sagaga 3 e fa sui tauva lea ua i ai mo Sagaga 3. E fa ma sui tauva na le tasi le fale palota lea ua taunuu mo Sagaga 4 na o le fale palota. O le FAST i Salafai e 234, Salavai Mili le 2, 36, Tuala Olivetta Akena, o le HRPP e 294, ma Tuala Telea o le SLP e 107. Sagaga 4 e 2 3 4 5 6 7 o le fale palota Mo le fale palota o le itumalo Sagaga 4 lea o lo o i ai. Sagaga numera 1 2 3 4 5 ana sui tauva. Le Fue Felemise o le HRPP 131 Ma ufai uma ia 271 mai fale palota e tasi agai i le fa. Mo le itumalo faapalota o Sagaga numera 4. Le Fue Pelenise Lelevaga HRPP 131 131. Mataafa Saeni Leatupu'e o le SAP 18 18. Patea Tuisā Tulimaseali'i 1 o le sui tauva tutoatasi e 58 58. Tagaloa Tele Pasi Poloa o le FAST 53 53. Tumua Kelemete Sapa'u Vitale sui tutoatasi e tasi. Aofaiga o palota sa faatino i le fale palota muamua 261 261. Fale palota lona lua Le Fue Pelenise Lelevaga 271. Mataafa Saeni Leatupu'e 10. Patea Tuisā Tulimaseali'i 1 sui tutoatasi 37. Tagaloa Tele Pasi Poloa FAST 60. Tumua Kelemete Sapa'u Vitale sui tutoatasi 3. Fale palota lona tolu Le Fue Pelenise Lelevaga 80. Mataafa Saeni Leatupu'e o le SAB 11. Patea Tuisā Tulimaseali'i 1 sui tutoatasi 185 185. Tagaloa Tele Pasi Poloa FAST 43. Tumua Kelemete Sapa'u Vitale e leai se palota. Fale palota lona fa Le Fue Pelenise Lelevaga 150. Mataafa Saeni Leatupu'e o le SAB e 5. Patea Tuisā Tulimaseali'i 1 57. Tagaloa Tele Pasi Poloa 43. Itumalo Sagaga 1 e toalua lea Tasi, 2, 3, 4, 5, 6. Faleata 3, Faleata 1, Faleata 1, e fa ia matai lea na tauva ai. E Faleata 1 latou o komo mai fafo le HRPP 40, 14, 278, 44, 90, 51, 178, 110. O Manuleleua 41, 145, 81, 72, 106, 94, 87, 110, 112. Manuleleua Sami Lameta le HRPP 103, 263, 31, 116, Faualo Harry Schuster, le 4, 11, 16, 19, 21, 8, 11, 15, 10. Lima Faiga Laulelei, Tua Laulelei, HRPP, 102, 104, 65, 93, 75, 84, 121, 70. Taunuu Fuamoia Tuanai Nisi le FAST, 33, 35, 29, 135, 67, 123, 83, 68. Let's go mai. Ia, o Vaimauga 2, 2. Manaia tauvaga lea Vaimauga, Vaimauga 1, 2, 3, 4. Va le soaia i le FAST ma le HRPP i Vaimauga. Vaimauga 1 i fale palota ia le taunuuga e 2, 4, 6, 7. O Fatalii Tafele o le SAP 131, 1, 7, 7, 4, 5, 235, 30, fale 51. O Pauga Teugatubu'i o le FAST, 257, 257, 129, 111, 156, 39, 38. Safa'i Iosua Selesele, 33, 12, 13, 14, 17, 186, 183. O Sulamanaia le HRPP, 165, 88, 172, 164, 58, 64, 130. O uiga na o Vaimauga numera 1, se i tatou maopoopo pea mea lea ua taunuu foi le latou fale palota lea ua agai atu i le Satusa. Ia foi e tolu ia tala ia potu tauva Vaimauga 2 le matai Victor HRPP 111, 126, 114, 59, 84, 98. A o le lua, 46 fale palota le Paunu'u a lea foi fale palota e 4 78. O Folau Independent 3, 10, 6, 1, 6. O Tamaleta 110, 145, 66, 41, 78, 42. Vaimauga 4, Vaimauga 4, Aosata 4, 1, 1, 6, 2, 5, 1. E fale lea tusi ai o sa tao lea. O le fale palota 42.7. E toatolu i latou o lo o tauva, o Ami Tuanai Malolo Tautofi Roma o le FAST e 48, Masoe Vaai Seuli Taulafo o le Independent Malolo e 18. Fale palota muamua lea mai Vaisigano 1, 113 i latou sa palota ai i le fale palota lea. O le fale palota o le Vaisigano 2, tasi foi le latou fale palota lea ua taunuu mai, 43.7. O le kukonu lava le ape fai alii i luga o le mea. O Alopopo Siafausa o le HRPP 14. O le Motu Puaa Seve o le Tutoatasi 96 na palota. O Sua le Sa Faavae o le FAST e 16. O Tagaloa Leilua o le FAST e 44. O Valasi Luapito Fanua Tafito Selesele o le SAP e 14. E toa 184 i latou o e sa palota i le fale palota 43.7. O le Alataua i Sisifo, ia e tolu latou. Alataua i Sisifo, ia e tolu a latou fale palota. Aliimalemanu Moti Alofa Tuau e 16, Taituave FAS e 148. E toalua sui tauva mai i le fale palota lea. 164 i latou na palota i le fale palota 45.1. O le 45.2 o Aliimalemanu Moti Alofa Tuau e 135, Taituave Lafaitele o le FAS e 52. 187 ia i latou na palota i le fale palota 45.2. O le fale palota lona tolu 45.3, Aliimalemanu Moti 176. O Taituave Lafaitele o le FAST e 34. 210 ia i latou na mafai ona palota i le fale palota 45.3. O le fale palota 45.7 o Aliimalemanu o le HRPP e 90. O Taituave Lafaitele e 48. E 138 i latou na palota i le fale palota lea 45.7. Alataua i Sisifo. O Gagaemauga numera 2. Ia, Gagaemauga numera 2, e 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 sui tauva. O Falesaupule Seiimaleula, o le sui tauva tutoatasi e 60. O Foisala Lilo, o le FAST e 9. O Sooala Feumi, o le SLP e 2. Sooalo Mauai, o le SUP e 3. Tagaloa Mark e 9. O Tologa Taua Sooalo Sioeli Alofaifo e 94. 177 i latou na palota i le fale palota 40.5. 40.6 o Falesaupule o le Tutoatasi e 90. O le Foisala Lilo o le FAST e 3. O le Sooalo Feumi o le SLP e 2. O Sooalo Mauai o le SUP e 1. Tagaloa Mark e 6. Ia, ma le susuga ia Sioeli Alofaifo o le HRPP e 10. 112 i latou na palota le 40.6 le fale palota lena. O le fale palota 40.9 o Falesaupule o le Independence po o le Tutoatasi e 60, Foisala Tuu Ioane o le FAST e 64, Sooalo Feumi Mene Siaosi SLP, o Sala P e 55, So'oalo Maua'i o le SAP e 9, Tagaloa Mark e 4, ia ma Sioeli Alofa Ifo Lanese e 75. 75 pe 15, 75. 266 i latou na palota, fale palota 40.9. Gagaifomauga 3, Gagaifomauga 3, Faasoo o Fatoatoa Rose Duffy o HRPP e 6, Laauli o le Malietoa o le FAST e 168. Fale palota 41.7, 41.7, e tasi la ia le fale palota mai le Gagaifomauga numera 3 lea ua i ai, ae 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 fale palota. O lona uiga toe 6 fale palota ia e le i taunuu mai. Ia, masalo lea ua uma ona tuuina atu isi a tatou. O le Alataua i Sisifo, pei e leai ai le isi fale palota fou lea ua taunuu mai, 45.3 le fale palota o Aliimalemanu Moti Alofa Tuuau e 176, Taituave Lafaitele 34. O le aofai o palota e 210 ma le fale palota e 45.3. O le 45.7 o Aliimalemanu o le HRPP e 90, o Taituave Lafaitele e 48, e toa le aofai o latou na palota 138. Ia, o nisi na o palota se i vaai atu i o le isi pito lea pe i ai nisi palota e le i ua taunuu mai ae le i oo mai i. Oi, o Salega, Salega 2. O Salega 2, lea ua 4 fale palota lea ua taunuu mai. Toe 3 fale palota 2 o Karene, o le FAST i le 47.2 le fale palota e 41, ma Ee Faumuina Walesi Falefa Silva HRPP 12, o Olo Fonoti Afoa Vaai o le SAP e 118. O le fale palota 47.3, o le Lua Sagato Karene, Karene e 93. O Maee Faumuina o le HRPP e 15, o Olo Fiti Vaai o le SAP e 57, 165 i latou na palota e 47.3. O le fale palota 47.4, le Lua Sagato Karene 46, Maee Faumuina o HRPP e 30, Olo Fonoti Fiti Afoa Vaai o le SAP e 23. Na o le 95 i la 99 i latou sa palota i le fale palota 47.4. O le fale palota 47.7, le Lua Sagato Karene 35, Maee Faumuina Walesi Falefa Silva e 9, Olo Fonoti Fiti Vaai e 17 ana palota, na o le 61 i latou sa palota i le 47.7. Ko e 3 fale palota e pei o le maualuga ia palota luga Fonoti Fiti Afoa Vaai i le taimi lenei. Ia, toe 3 fale palota. Toe 3 fale palota o toe. Salega 1 la e tu mai lava i luga i o. O Lea ua avatu, lea la toe avatu o Falesii Aisa Autagavaia o le sui tutoatasi 7, Selu Letoa Reupena Selu HRPP 34, ma Tilafono David Hunter e 56, e 97 latou na palota i le 46.8 le fale palota lena. Palauli 1. O le fale palota Palauli 1 e tasi le latou tasi le latou fale palota lea ua taunuu mai. Fale palota 48.5. O Fuli Pisa Mulipola o le HRPP 17. O le Alofi Leuluaialii Lolopo Aigalii Gafo o le sui tutoatasi 27. Mulipola Ana Rosa o le FAST e 56. Tupai Avala Faa Fa Savaii Naea tutoatasi e 33. E 333 latou na palota i le 48.5 fale palota na e tasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Palota lea ua taunuu mai. O le fale palota Palauli numera 2. O le 49, fale palota 49.1, Faaola Tane Fiu Tuala Iona Pao, o le sui tutoatasi e 38. O Faasui Iau, Faasua Iau, Naifou Salu, Asiata Selesele Tanielu HRPP e 1. Fiu Faaolatane Ponifasio Vasa, ia o le tutoatasi e 73. O Leota Laki Lamositele Sio o le FAST e 44. Fiafia Faleupolu Tevita e 65. E leai se palota a Tusiata Fiafia Fiu o le SUP. Ia, e 21, 221 latou na palota fale palota le 49.1. O le fale palota 49.2 Palauli 2, Faaolatane Fiu, o le tutoatasi e 46, Faasua Iau, o le HRPP e 3, Fiu Faaolatane Ponifasio, o le tutoatasi e 66, Leota Laki Lamositele 37, Tietie Faleupolu Tevita o le tutoatasi e 54, e tasi le palota a Tusiata Tietie Fiu o le sui a le SUP. Ia ma le latou fale palota la la o le o Faaolatane Fiu, o le Fiu Tutoatasi 41, o Faasua Iau, o le sui HRPP e 8. Fiu Faaolatane, o le Tutoatasi Tietie Faleupolu, o le Tutoatasi e 13. Ia, e leai se palota a le SUP mai i Palauli 2. 156 i latou na sa palota i lalo i le 49.10. La palota le Satupaitea. O le palota lea ia Asiata Tivisetu o le FAST e 13, Asiata Tavui Salevao o le FAST e 30, o Laulafi Fio Selafi o Pesau o le HRPP 51. E 98 na palota mai le fale palota 10.7. E 7 fale palota, ia toe 6 fale palota ia e le i taunuu mai. O le o Palauli 3, fale palota o Palauli 3. E toatolu sui tauva, Aiulupotea Misa, Tony Aiulupo o le FAST e 81. Leituala Ben Hur, Talavou Matalavea o le HRPP e 82. O Lagaaia Tiai Tuau, tufuga o le SUP e tasi lana palota. Mai le 50 mai le fale palota 51.9 e 164 na palota ai. O le tulaga la lena o lo o i ai palota mai Satupaitea, Palauli 3, Palauli 1, Palauli 2, Salega 1, Salega 2. Ia o talia foi nisi faaiuga e taunuu mai i le afiafi nei. E le i taitai lava le tele o itumalo. Pei la ona tagai atu i Satupaitea ma Palauli 3, o lea faatoa taitasi ia fale palota lea ua taunuu mai. Ia a o lea ua toe taunuu mai foi isi faaiuga lea ua Palauli 2. Ia, isi lava foi ia lea ua taunuu mai ia palota mai isi o fale palota. Lea ua taunuu mai ia pusa o fale palota e i ai susuga leoleo. Ia, tatou e tatou toe savalivali atu i le isi palota fou lava lea na taunuu mai nei. Tanu toatasi e 76. Faasua i au Foua Salu, Asiata Sui o le HRPP e 2, Fiu Faaoletane Poni Fasio Vasa e 17, o Leota Laki Lamusele 58, o Tietia Faleupolu Tevita e 5, Tusiata Tietia Fiu e 2. 160 i latou na palota i le 49.3. Palauli 3. Ia, lea ua amata ona maua mai lava ia faaiuga ma tuuina atu le Ofisa o Faiga Palota. Lea ua taunuu mai le isi fale palota Palauli 2, o le 49, fale palota 49.4. Ia, se i faatali se i uma ia, leaga lea e le o iloa atu. Ia, la ua iloa atu o le fale palota Palauli 2 o le fale palota 49.4, Faaolatane Fiu Tuala e 56, Faasuaiau Naifoua Salu o le HRPP e 25, Fiu Faaolatane Ponifasio o le Tutoatasi e 37, Leota Laki e 5, Tietia Faleupolu Tevita o le Tutoatasi e 2, Ia, e leai foi la se palota a le SUP o tusi ia Tatietie Fiu. E 125 i latou na palota i Palauli 2 i le 49.4 fale palota lena. Toe 1, 2, 3, 4, 5, toe 5 fale palota. Oi lea la ua taunuu mai ma le isi fale palota lea. Malo le onosai mai, taumafai lava e vave ona taunuu uma mai palota a le afiafi nei. Ia e foliga o lo o vaaia o lea ua taunuu mai le tele o pusa palota. Ia, o le fale palota 49.5 Faaolataua Fiu Tuala, o le sui tutoatasi e 54. O Faasuaiau Naifoua Salu, o le HRPP e 5. Fiu Faaoletane Ponifasio Vasa, o le sui tutoatasi e 49. Leota Laki Lamositele e 52. Tietia Faleupolu Tevita e 3. O Tusiata Tietia Fiu, o le SUP e 8. 171 i latou na palota i le fale palota 45.5 o Palauli 2. O le 49.6 o le fale palota 49.6 Faaoletane Fiu Tuala, o le sui tauva tutoatasi e 94. O le Faasuaiau Naifoua Salua Asiata, o le HRPP e 2. Fiu Faaoletane o le sui tutoatasi e 212. Leota Laki Vita o le sui tutoatasi e 2 ma Tusiata Tietia Fiu o le SUP e 2. E foliga mai o le sui i le tulaga lea e taatia mai ai ia le fale i Toe tolu fale palota ia e totoe, ae pei e foliga mai o lo o mamao i luma ia le sui tauva tutoatasi o Fiu Faaoletane Ponifasio Vasa. Tagai atu i ai 73, 39 ma le fale palota mulimuli lea na faatoa faapipii nei i luga 49.6 e 212 i latou na palota. O le aofai o i latou na palota i le fale palota 49.6, 325 i latou na palota. Ia malo le onosai lea ua faasolosolo mai lava toe tolu ia fale palota o Palauli. Ia ona maua lea o le iuga, ae foliga mai pei o le sui tauva le palota, aemaise la le result lea faatoa faapipii atu nei, 212 palota. 212, 94 ia le isi tutoatasi, HRPP 2, o le 4 Malo. Ia, toe tolu fale palota lea ua taunuu mai le isi, o lona uiga toe lua. onosai mai se i faapipii i lalo. O le fale palota lea 49.7, 49.7. Ia, o le 49.7. O le faa-Olitane fiu Faasua i Au na foi Salua o le HRPP e 2. Fiu faa-Olitane Ponifasio o le isi sui tutoatasi e 52. Leota Laki na o le 2, e 2 aga palota. Tietia Faleupolu Tevita sui tutoatasi e 3, sui toakasia le Fiu Pepsi. 235, 235 o e na palota e 49.7. Le taimi lenei, ia, e pei o sui tauva tutoatasi, sui tauva tutoatasi lea e pei ua matele ma mafuli i ai ia Palauli 2. Palauli 2. Ia, toe 2 palota, toe 2 palota ia na mei. Malo le onosai. Ia, ua ou vaai atu foi pe ua tau mai le au. Taimi nei o lo o gasolo mai lava ia tele o latou i o fale palota uma lea ua e tagai atu ai, lea ua saofafai mai ia pusa. O lea ua i nei result. Ia, se i faapea atu oe, ia, tatou savalivali atu i o le isi piko le la i o. Mai tai e i ai se tatou result fou. Sa tumu lava lau poeta e pe ua oi la ua atu i lau sipiti. Ua. Ua alu ese ma. Ua lo i avele o ia. Tau mai na moe au fui Brown CDRP tasi, aofaiga o palota sa faatino 123. Fale palota 29.6, Fuimaono Tuivaitolo Foia Fast 28, Leusa Takenaseu HRP. Ia, lea ua tatou toe oo mai i le Vaa o Fonoti. South, 29, fale palota 29.7 o Fuimaono Tui o le FAST e 83. O Leausa Takenaseri o le HRPP 21. O Mauu Siaosi puepue mai, o le Tutoatasi e 103. O le CRDP, o ai le tu mai, Tuumainamoe, Taumainamoe, e tolu aga palota, onosai mai ia tau, ua fai si umi ua leva foi aso e le i taua ni Taumainamoe, o le CRDP na o le tolu aga palota, e 210 ena palota le 29.7, o le 29.6, Fuimaono, toe tuu mai i tatou kamela se i iloa lelei fa. Ia, o le 29.6 fale palota o Fuimaono Tui e 28, o Leausa Takenaseri 14, o Mauu Siaosi Puepue mai 69, Taumainamoe, o le CDRP, ia e tasi lana palota 112 i latou na palota i le 29.6. O le 29.5 o le numera na o le fale palota Fuimaono Tui e 9, o le FAST, Leausa Takenaseri o HRPP e 26, Mauu Siaosi Puepue mai e 87. Ia, o Taumainamoe o le CDRP e tasi lana palota 110, 123 i latou o ina palota le 29.5. Ia, ma palota ia ua uma ona tuuina atu i le amataga 29.1, Fuimaono Tui o le FAST e 59, o Leausa Take Naseri e 7, o Mauu Puepue mai, Siaosi Puepue mai 85, ia ma Taumainamoe o CDRP e tasi, ia 152 i latou sa palota i fale palota lea. 29.2, Fuimaono Tui o le FAST e 4, Leausa Takenaseri e 1, Mauu Siaosi Puepue mai e 76, ia ma Taumainamoe o le e 3, e 84 i latou na palota. I le fale palota la lea o le Vaa o Fonoti, pei e foliga mai o lo o maualuga ia palota Mauu Siaosi Puepue mai. Toe lua ia fale palota ia totoe. Toe lua fale palota ia totoe. Ko le 29.4 ma le 29.8. Ia ona maua lea. A o le tulaga nei, masalo e te vaai lava ma e silasila atu, ia ma fai lava e oe lau faaiuga i le tulaga lea ua i ai le tatou fale palota. Ia ma le faiga palota i lenei afiafi le auala atu o le Samoa Entertainment TV. Ia, faamalo atu le tapuaiga a le atunuu. Lea ua quarter i le 9. Sa faapea e oo atu i le taimi lenei ua maua le iuga o le faiga palota. Ae fai lava se tuai mai o isi fale palota. O le motu tele Salafai, Gagaemauga 2 ma le 3 ma le 1. Faasaleleaga 1, na o le tasi lava le fale palota lea ua taunuu mai. fai o fale palota lea o le Vaa o Fonoti, o Aleipata le Itupa i Lalo. Le Itupa, Aleipata le Itupa i Lalo pe kasi, toe kasi le latou, toe kasi fale palota lea na maua lea o le iuga. O Anoamaa masalo toe tasi, lua, tolu. Toe tolu fale palota o Anoamaa. O Anoamaa lua, o Anoamaa lua toe tasi fale palota lea le taunuu mai na maua foi lea o le iuga. Ae o lo o manuia ma sologa lelei mea uma. E tele foi ia fai lava se pisi o le vaai atu i le itu la i o i le tele o tatou pusa o palota lea ua amata ona taunuu mai ma faavasega mo le toe faitauga faalua. A o le tulaga lena o i ai le ia sa pisi foi le au pueata pei lava ua faapeapea atu ai le au pueata. Sa vevesi lava matou nei i le afiafi ae faafetai i le Atua. Malo foi onosai. Faamalulu atu ai po ua masei mai se isi le tatou palaka i o na pe atu ai le tatou pe na lavea se isi i le uaea, ia ua pe atu ai le tatou live analeila, ae le afaina, mea sili lea e le i maua ia le faaiuga. O le a taumafai lava e tulituli matagau pe oo atu lava i lena taimi o maua pea le malosi e faaauauina ai le galuega o le tuuina atu o tatou ata. Malo, sau e fai sau tala. Sau gana savea e fai atu foi ia sana tala i o ua laga e eseese mapito ia ma te i ai. Tusa, ia, tanu ma lana uo. O gana save le itu taumatau, a o au la le itu lea i i. E faapena. O le malosi. Malo faafetai le maimoaga o le ta atunuu i le itumalo lava, ia le pito lava lea lea o lo o i ai ia le itumalo o Vaimauga, o itumalo o Faleata, ia faapea foi ia Aana Alofi. Ia, e tele itumalo ua amata ona lamalama faaiu, ua tele ina atoa. O Falealili numera 1, Falealili numera 2, faapea foi ia itumalo lea o Vaimauga, Vaimauga 1, 2, 3, 4, ia toe taitasi ia fale palota lea e talia ona maea loa lea. E faapena foi, ae i ai le itumalo lava ia o Aana, e le i taunuu mai lava se faamaumauga o se fale palota. O la ou te vaai atu la faatoa tusi i luga, ia o lea la faatoa taunuu lava la lea o se isi fale palota i le itumalo lea. Peitai ane, o lea ua amata ona maua ia tulaga o lea ua i ai ia le faigamalo lea ua o atu ua manuia mai le faiga palota. O i le itu lea, pei a o Palauli, ua malolosi lava sau sui taitoatasi la i ai. Pei lava ua vaai atu ua faaletonu ia i fua i fuainumera la ua i luga. O le sau e fai lava se malosi e lua sui tauva tutoatasi na e galo foi i te fai lava se malosi na i Palauli 2. Lea ou te vaai atu o se i uma ua toe alu lea o Aleipata le Itupa i Lalo la le pe toe tasi ia le mea la e toe tasi le fale palota. Ia o lea foi na tala mai foi le isi faasalalauga mai vaai atu ua fai mai pati e isi itumalo ai ua E i ai la le itumalo lea pei o lea ua ou atu le itumalo lea o Anoamaa Itupa e tasi. Ia lau vaai atu la ua celebrate mai o la ua i ai le sui la ua manumalo peitai ane, o lea e le i taunuu mai ia le tele o fale palota. Pei e faaeteete foi tatou ia i le tuuina atu o se tala sese. Ona e le pei o lau tau a Vili, e pei o lea e vave ia ia ona o mo mea vaega foi latou ia e Vaega Faaupufai la ou te iloa la e galulue faa-school engineers, o latou na la e vave ia le latou fesootaiga ma aumai faamaumauga i Vaega Faaupufai, lea la e manino ai. Lea ua ou vaai atu o lea na fai mai le saunoaga a le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le FAST, Laaulialemalietoa Leotepa Tauvao Fosi Smith, ia o lea ua manino mai ai i le saunoaga, o lea ua ia te latou ia le saunoaga lena faatoa maea nei ona live mai, lea sa live mai ia le Afioga ia Laauli. Ua malo mai Laauli o lea ua fai mai le saunoaga, la ua maea le live ma Laauli, o lea ua manino mai ia Laauli o le pale mai o le FAST latou te taitaia ia le sa o le atunuu. O le live lena lea na matou faalogologo ai nei. Ae o lea la e mea la na lea ou te atu ai, o lea e le i taunuu mai ia le tele o faamaumauga ma faaiuga i luma o le laulau. Ae pei o scrutineers i latou na lea e galulue, lea e pasia mai faamatalaga i Ia, o la e televave lava outou, masalo na outou iloa, a o matou la lea e loka matou i o lea e, ia, ae tatou onosai pea. Ioe, talitali mai pea, o le a taimi e i luga ai e faamaumauga. Masalo po o le mea la la ua taape ai lau pue, lau pueta lea na i uka. Ua i ai le isi au vaega o la ua faalatalata i gatai mo se cross country trail lele e faalauaitele. Ia, o matou foi lau faasalalau e faaeteete atu i ina atu ni faamatalaga sese, a leaga lea matou te i le loto a faiga palota. Ae pei e fou, o le amataga sa, o le o atu lava o le au la, alu atu le tuli, alu atu le tuli. Ioe, o le mea lea ua i ai, ia, pei ua tau leai foi sau faasalalauga i le taimi lenei. Ia, o lea ua toomuli le toatele. Ia, o lea foi lava ua faalogo atu lava i lau vaega ia na matou talanoa, ia, o la ua toatele, o la ua mautinoa e le isi vaega ia le Vaega Faaupufai. Ae pei o le itu lena o lea na ou matamata nei ma ou faalogologo i le saunoaga a le Taitaifono o le FAST, ia, o la ua saunoa manino mai lava ia le Afioga ia Laeli, ona o lea e vave ia faamaumauga foi ia scrutineers agai i le Vaega Faaupufai, ia la e aafia ai le saunoaga lena. Ia, faamalo atu foi, faamalo le tapuai, faamalo le tatalo. Ia, o le Atua lava na tofia malo. O tatou e fai lava tatou pati. O le tele foi ia o isi au uo e pati i le isi vaega. Ae matou talia ma matou talanoa, matou te pue ata faatasi, e pue faatasi matou ata. Leaga o le faiga lava ia o mea o polokiki. Se iloa e tiga ona ou galue i galuega a le Atua e ese lou, aua e i ai lou talitonuga, o auaunaga a le Atua, e eseese lava o tatou pulou, pei la o au ou te le o pulou, e lauga, talai, talalelei. Ae ese lou fiafia i mea ia o mea, pei o matou ma Tavale ma Peter Fai, o le 1983, na fai ai se leitio sa muamua i Niu Sila. Sa faaigoa o le Radio Samoa. Sa matou run mai le alo i le Access Radio, mo Access Radio. O le leitio foi ia a le Malo. Ea, ua tatau ona e alu e toe... Ke itumalo lava ia Faasaleleaga ia Lefaga ma Faleaseela, e lua lava sui la i luga i le faletumutumuga. Toe tasi le fale palota, a o le sui o le FAST Masinalupe Makesi, Masinalupe Pisi Toivao, ia ae toe ma le sui tutoatasi, le Afioga Tuatagaloa, tamaitai na Tuatagaloa, Afioga ia Tuatagaloa Melvin. O ia sui na lea i luga i le tauvaga la i luga i le faletualuga. Ia faapea foi ia le Falealili 1 ma le Falealili 2, o lo o faapena foi o le sui o le FAST ma le sui o le pati lea le Tutoatasi, sui na la i luga i le, a o lea ua toe tasi foi le fale palota. O le tulaga lena lea. A Sagaga, o o la e Sagaga. Ia, o le Sagaga 1 ma Sagaga 2, lea foi ua vavала mai ia le tulaga e pei ona i ai ia le Sagaga 4 lava ia. Ia, o lau tilotilo ma lau matau la e numera i luga ia le sui o le HRPP, ia le Afioga ia Lafue Perenise, ia o la la e pito i luga ia le, e faapena i le itumalo Aana Vaimauga numera 3, o lo o i pito i luga ia le sui o le HRPP i le tele o ana palota, ia le susuga ia Tualaulelei Graham, lea sa galue i le Ofisa o le Failautusi o le Fono. Suiga a le HRPP lea o lo o pito i luga, e pipii lava la le va ma le sui o le FAST ia le Afioga ia Tonu'u Faamoli Nisi Amituanai. Ia, lea la o lo o sosoo i ai. Ia, o le a fai se ta malologa. O le a ou toe agai atu e pei lava o lea ou te iloa ua i ai lipoti i le matou pito. Ia, o lea foi la ua alu au i o i lau itu. Ia, ae tatou feiloai. Sau e sui le tatou se i toe, lea ua taunuu mai isi o le tatou faiga palota. Ae tatou feiloai se taimi. tatou toe foi mai i Aleipata Itupa i Lalo. E toafa sui tauva. Ua ou le iloa po o fea mea e gata ai lau faasalalauga o le a toe alu atu i le fale palota 28.1 o Faagaselii Sapoo Feagai o le HRPP 26, Fale o Mavaega Titi Tafua o le SAP e 63, Taiao Matavai o le HRPP 10 ia ma Vaotogo Rodney o le FAST e 48. 147 le au palota i le 28.1 le fale palota lena. 147 e na palota. O le 28.2 fale palota Faagaselii Sapoa e 26, Fale o Mavaega Titi Maea Tafua e SAP e 68, Taiao Matavai o le HRPP e 6, Vaotogo Rodney e 52, e 152 i latou na palota i le 28.2. 28.3 Faagaselii o le HRPP 86, Fale o Mavaega e 68, Taiao Matavai e 6, Vaotogo Rodney o le FAST e 52, 152 i latou na palota i le 22, o le 28.3 86 Faagaselii o le HRPP, Fale o Mavaega e 24 o le SAP, Taiao Matavai o le HRPP 14, Vaotogo Rodney o le FAST e 16, e 138 na palota i le 28.3, 28.4 le fale palota Faagaselii Sapoa e 49, Fale o Mavaega Titimaea Tafua e 63, Taiao Matavai o le HRPP 14, Vaotogo Rodney e 46, 172 na palota i le 28.4, 28.5 Faagaselii o le HRPP 13, Fale o Mavaega Titimaea Tafua 118, 22 Taiao Matavai o le HRPP e Vaotogo Rodney e 10, 163 e na palota 28.5. O le fale palota 28.6 Faagaselii Sapoa Feagai HRPP e 13, Fale o Mavaega Titimaea Sapo e 118, Taiao Matavai Tautunu 14, 22, Vaotogo e 10, 163 e na palota. 28.6 o Faagaselii o HRPP e 5, Fale o Mavaega o le SAP e 175, Taiao Matavai 14, Vaotogo Rodney e 40, 234 i latou na palota 28.6. O le 28.7 Faagaselii o le HRPP 16, Fale o Mavaega o le SAP 18, Taiao Matavai po o Matavai 36, o Vaotogo Rodney o le FAST e 80, 454 palota. O le 28.8 Faagaselii o le HRPP 12, Fale o Mavaega e 60 o le SAP, o Taiao HRPP e 23, Vaotogo Rodney e 62, 150 na palota. 157, 28.9 Faagaselii o HRPP 35, o Fale o Mavaega e 20, Taiao Matavai, Matavai, Matavai 51, Vaotogo Rodney FAST e 76, 182 na palota. O le fale palota 28.10 o Faagaselii o le HRPP e 9, Fale o Mavaega e 8, Taiao Matavai HRPP e 123, o Vaotogo Rodney 15, ia, e 155 na palota i le 28.10. O le fale palota 28.11 o Faagaselii o le HRPP e 8, Fale o Mavaega SAP e 10, Taiao Matavai o le HRPP e 175, a o Vaotogo Rodney o le FAST e 28, 21, 221 ena palota. O le aotelega la sa ou tilotilo po e pei o Taiao Matavai po o Matavai o loo foliga mai o loo maualuga ana palota i le fale palota lea o Aleipata Itupa i Lalo, o loo sosoo atu i ai ia fale o Mavaega Titimaea Tafua i le fale palota lena. Toe kasi ia le fale palota mai Anoamaa 2. Ia masaloga ua o le Anoamaa 1, toe 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ia fale palota e le i taunuu mai. Ia o se vaaiga la o i ai faasaleleaga le toe lua fale palota la e le i taunuu mai, pei lava ua uma ona avatu tatou lipoti. Ia Anoamaa lea koe kasi fale palota. Ia o ia o le Anoamaa lea, Anoamaa 2 le pei foliga mai o Lauofo lea e fai si maualuga. Ae taotao tua atu ai i tua ia Leiu Ioane Lamositele Sio o le FAST. Ia ae fai lava si maulalo o palota a isi sui. Anoamaa 1. Anoamaa 1 la e 1, 2, 3, 4, koe 4 ia fale palota. Ko 5 lea ua i ai ia latou result. O se vaaiga i le fale palota lea o Anoamaa, aua o lea ua uma ona avatu tatou faitauga o le fale palota lea. E pei o le o lo o maualuga mai ia palota Sepulona Moananu. O isi fale palota la e lua ou te vaai atu e tai 312 ma le 242. Oh, okay. Ma Moefaauo, Phyllis Akuia o le FAST, le 115, 103, 79, 432, 98. E toe lau atu lava le fale palota Anoamaa 1, Sepulona, o le fale palota e 30.2, Sepulona e 64, o Moefaauouo, Julius Akui Tafunai o le FAST 115, Molioo Pio, Molioo Teofilo e kasi, tolu ia sui faipule. Fale palota 30.3, o Moefaauouo Sepulona, Sepulona Moefaauouo e 312 o le FAST, o Moefaauouo Julius Akui o le FAST e 103. Ia o Molioo, ia e kasi foi lana palota na maua. O le 30.4, le 30.4 o Sepulona Moananu e 242, o Moefaauouo o le FAST e 79, e kasi foi Molioo, tasi lana Molioo Pio Molioo, ia Teofilo e kasi lana palota. 322 e na palota. O le 30.7 le fale palota o Sepulona Moananu e 35. O le fale palota la lea na oo ai ia Moefaauouo Julius Akui Tafunai o le FAST i le 432. Ia e kasi foi ia Molioo Pio Molioo Teofilo. Ia ma le fale palota 30.8. O le HRPP o Sepulona Moananu e 74. Mo e faauouo a Julius Akui tapuna'i o le 498, ia e kasi foi le palota a Molioo Pio Molioo 173. Ia o le tulaga lena lea e i ai ia tatou e le i se suiga mai o isi fale palota ia, ae ia la a tatou malolo i lenei taimi. Ia, ae ou te le iloa i o ia Gana Save po o le a se tulaga o i ai. Ia, o le tulaga lena o palota o le afiafi nei. Ia. Ia, tatou au faasalalau. Ia. Ia. O le TV tasi, o le Ofisa o le Malo, o le Talamua, ia, o lea e i ai uma ai nei. Ae faamalo atu le tapuai mai. Fale palota lona 9, Lauopo Famatonu Silivia Lauopo le HRPP, 195, 195. He iu Ioane Lama Sitelisio le FAST, 44, 44. Saiatu Asi Sasamino, le Samoa Potopoto, e 7, e 7. Tuamata Lea ua taunuu mai ia isi o latou sui o latou result. Toatolu ia, toatolu ia sui tauva. Se i tusi i lalo mea numera si tamaitai lea tatou o i luga e tatou. Ua uma ona tuuina atu ia, ia ae maimoa atu i luga o le tatou Masalo na ua pei o lea e maua tala o na ua maua ia result mai nisi o sources masalo o patia latou ia o toe na oo mai ia latou result i le center o lo o tuuina atu ai ia le iuga o faiga palota. O Faasaleleaga 4 i le fale palota 35.4 lea faatoa taunuu mai o Talatau Lisale o le sui tutoatasi e 5 ana paloka. Oi, sorry. Tea Toala Peato e 259. O le Tofa Lio Foleni o le HRPP e 12. O le fale palota na e 276 i latou na palota i fale palota 35.4. O le fale palota 35.5 Faasaleleaga 4. O Talatau Lisale o le sui tutoatasi 22. Tea Toala Peato o le FAST e 113. Tofa Lio Foleni HRPP e 177. O i latou na palota e 312. Ia ma le 35.8 o le fale palota o Talatau Lisale 9, o T Ropati, Tea Ropati Peato e 25, ia ma le Tofa Lio Foleni o le HRPP e 24, 58 latou na palota i le fale palota le 35.8. O le aotelega pe a tilotilo atu i luga o le tatou laupapa, ia pe o le mamao le alu a Tea Ropati, Toala Peato, 127, 163, 54, 259, 113. Masalo o le o le Tofa Foleni HRPP 29, 27, 22, 12, 177. Ia ma le sui tutoatasi le pito luga o Talatau Lisale 61, 59, 134, 5, 12 e fale palota la sa tele ai ana palota o le tutoatasi. O Gagaemauga Nu.1 lea e tasi lava le latou o i toe Faasaleleaga 2, 4, toe lua fale palota lea e le i taunuu mai ia ona maua lea o le iuga. Ia. O le a ua faasolosolo lemu mai lava, ia amata foi ona tutumu lau papa i result o lenei afiafi. Ia. Ua la afa le 9, 24 minute te le 9 Samoa nei. Na ua la atu Samoa Entertainment TV. Te vaaiga lautele. Ia. O le itu atu i o la ua taatia mai le tele o tatou pusa palota lea ua taunuu mai, palota ia o Upolu nei. Faamoemoe o lo o maua le soifua laulelei i le mamalu o le atunuu Samoa nei, Niu Sila ma Ausetalia, Amerika, Amerika Samoa. Ia, o le toatele o outou e matamata mai i atunuu i fafo i Siamani, Palagi, ia ma so o se vaega o le lalolagi, ia, le auaunaga laualaata o le Samoa Entertainment TV, ia, aua le faalauiloaina atu foi o le tatou palota o le 2025. Sa vesi ana le faatoa amataga o le result, ia, a o lea ua pei ua fai ifo lava foi ma luga o lau faasalalau. Ia, o lo o i ai nisi o lau faasalalau mai luga i o. Se vaaiga la na i tatou, ia. Ia, o tatou company le Samoa Entertainment TV. Ae o lo o talia nisi o faaiuga. Fai se malologa ae toe foi atu i o i le tatou se i faatali nisi o faaiuga. Masalo toeitiiti oo mai nisi faaiuga. Se toe siaki lava ia tatou le microphone o tatou mea po o tala i o toe tuu atu le agana Salega ae faamalo atu le onosai mai. Ia, faamalo atu le tapuai mai o le tatou atunuu, malo le soifua. O le taimi i Samoa nei lea ua tea le afa o le 9. Faamoemoe e tatau ona ta le afa 10 po ua tatau ona uma mai ia le tele o tatou faaiuga o tatou faiga palota. Vaai atu lava ia i luga o lau papa Faasaleleaga 1 la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toe 7 la ia ia latou fale palota la e le i oo mai i totonu mai Faasaleleaga 1, Faasaleleaga 1 toe 7, Faasaleleaga 2, se i toe tuu atu ai o po ua po ua. Eh? Is the audio camera light on? La mea le tupu. O le konekina o le ae faamalo atu le tapuai mai ma onosai mai ia e i ai lava mea e tutupu foi le taimi o tatou faasalalauga lauala atu a Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ia o tutuli lava seia tau uma mai palota i totonu na tatou malolo lea i le afiafi nei. A lea sa faapea ona talanoa ma le Komesina o Faiga Palota i le Afioga i le La, ia sa tulimatai faapea pe tatau ona afa le 9 ua maua le iuga. Ia masalo matou te le i iloa nisi o faaiuga o maua atu tuusao mai tua i pati aua o i inei i le vaega lea e taunuu mai, ia, lea matou te follow ai officers i taimi e taunuu mai ai a latou palota i totonu ma lipotia i luga la o lau papa lea matou te mulimulitai ai i result. O lo o taufai le isi a tatou meapuata lea o lo o faaletonu mai ia lona microphone e le o maua mai se leo, onosai mai faamolemole. O le vaai atu lena i o i le isi pito la nei i ai ma Savea, ae ofi ma le ofi mumu. Ia, o talia ia. Tulaga o le tau i Samoa nei o lo o manuia, manuia le tala o le tau i Samoa nei. Sulu matagofie le la, ia, o lo o filemu lava lea ua oo mai le taimi o le faiga palota ma toe o nai itula na faaiuina lea, ia maua le results. Ia, e faafetai i le alofa o le Atua o lo o maua pea le soifua laulelei. A manatu foi o manuia ia le mamalu o le atunuu, tama ma tina, uso ma tuafafine. Ia, ua tatou feiloai ai la i lenei afiafi. Tasi lua, tasi lua. Ua solo. O, o, okay O le ole, le ole. Le ole, le ole. Wala. Tolu. Wala. Wala ko. Ia, ia, ia. Le la lua. Ole. Ala bela lunga. O lunga pola. O le itumalo Aana Alofi numera 1. Olo Satupaitea. 5 fale palota lea ua taunuu mai ia latou result, toe 2 fale palota luga e 7 fale palota. Ia tatou e amata mai fale palota 50.1. Asiata Tuasivi Setu o le FAST 157, Asiata Tavui Tapu Salevao o le FAST e 82, Lautafi Pio Selafi Purcell e 12. E 251 latou na palota 50.1 fale palota. O le 50.2 le fale palota lena o Asiata Tuasivi Setu e 38, Asiata Tavui Tafu Salevao e 234, Lautafi Selafi o le FAST ia Tavui Asiata Tavui Tafu e 234, Lautafi Fio Selafi e 12, e 284 na palota i le 50.2 le fale palota. O le 50.3 Asiata Tuasivi Setu o le FAST e 9, Asiata Tavui Tafu Salevao e 102, o Lautafi Selafi e 63. Setu e 30, Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST e 73. Lautafi Fio Selafi Purcell e 130. 233 e na palota i le fale palota 50.4. O le fale palota lea o le 50.7 Asiata Tuasivi e 13 o le FAST. Asiata Tavui Tafu o le FAST foi 34, o le Lautafi Fio Selafi Purcell e 51, 91 ia palota. Toe lua la ia fale palota. La se vaaiga le tulai mai fale palota lea pei o Asiata Tavui Tafu. Ona palota mai fale palota ia e 5 e 82, 234, 102, 73 ma le 34. O Lautafi le tu mai nei le HRPP e 12, 12, 63, 130 ma le 51. Lona uiga la le maualuga ia palota Asiata Tavui Tafu Salevao o le FAST. O le tulaga lea e i ai Palauli 3, Palauli 3, se i tau tilotilo atu. E pei o lea maualuga, pei e foliga mai o le Aiolupotea Misa, Toni Aiolupo o le FAST. Pei o ia lea e tu mai a fai si maualuga laitiiti ona palota. Ae toe 5 fale palota lea e le i taunuu mai. Toe 5 fale palota. Taulutasi, Fulisa Mulipola HRPP e 19 o le fale palota e 19 ana palota, le Alofi, le Ulu, le Ulu e Ilii, o le sui tauva tutoatasi 28 ana palota, Mulipola Anarosa o le FAST e 100 ana palota, Tupai Avala, Avala, FAST Savaii sui tutoatasi e 36, e 183 e na palota i le fale palota lea 48.1, e le le i sau ia le fale palota 48.2, a le 48.3 fale palota Fuli Pisa e 22, Lealofi Leuluaia e 9, Mulipola Anarosa e 83, Tupai a Vala 4, Savaii e 11. O le fale palota 48.4, o Fuli Pisa e 32, Lealofi Leuluaialii e 77, Mulipola Anarosa e 42, Tupai a Vala 4, Savaii Naea e 54. E 205 i latou na palota. O le fale palota 48.5, o Fuli Pisa 17, Lealofi Leuluaialii e 27, o le Tutoatasi Mulipola Anarosa e 56, Tupai a Vala 4, ia e 33. Ua fa fale palota ae toe 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toe ono fale palota lea e le i taunuu mai o Palauli 1. Mai pei o le e le iloga ia se isi foi lea ua tumaoti ese ia ana palota. Salega, ua i ai se isi suiga? Salega 2. Pei o Salega 2 lea ua uma ona faa... Pei lava e le i i ai se suiga o... E le i toe maua mai nisi result mai le tatou fale palota Salega 2. O Salega 2 pei o le e ua pei o le Olo Fiti Vaai o fale palota ia sa o aga result 13, 118, 57, 23 ma le 17. O le lua Sagato Karene o le FAST, 93 41, 93 46 35. O Maee Faumuina e 82, 12, 15, 30. Lea la ua taunuu mai ia le au ofisa. Salega 1 lea ua taunuu mai ia. Can you give me another job? One job, What job? Thank you. Okay. Salega 1, ia, lea ua taunuu mai le isi vaega o le tatou faiga palota. Onosai mai. Ia, o le fale palota o Salega 1, lea ua taunuu mai ia fale palota. O, okay ia. O Salega 1, fale palota 46.1, Falesii Aisa Autagavaia, o le Sui Tutoatasi 91. Selu le Toro Pena Selu le HRPP e 3. O Tilafono David Hunter le FAST e 46. E 140 i latou na palota i le fale palota 46.1. O le 46.2 fale palota o Falesii Aisa Utangamai 18. Selu Letoa 104 o le HRPP. Tilafono David Hunter o le FAST e 87, e 104 ia palota a le HRPP. Selu Letoa Pena Selu 18, 104 HRPP, 87 le FAST. E 209 i latou na palota i le 46.2. O le faaiuga E onosai mai. O le fale palota numera 3, 46.3, o Falesii Aisa 11, Seu Letoa 215, HRPP, David Tilafono David Hunter 26, 252 na palota. O le 46 fale palota point 4, Falesii Aisa Utagavai 18, Selu Letoa Reupena Selu HRPP 11, Tilafono David Hunter 75, 104 i latou na palota. Ia ma le 46.8, Tutoatasi 7, Selu Letoa le HRPP 34 ma Tilafono David Hunter o le FAST e 56. E ko 97 i latou na palota. Ia nisi na o faaiuga lea faatoa taunuu mai i le taimi nei, ae toe tuu atu i le tatou ofisa mo nisi faasalalauga. Malo le onosai. Ia, toe tuu atu ia Ganoesavea mo Ia, koe lau ia nisi mea ua. Ia, malo le onosai mai. Toe faatalofa i le Toe faatalofa i le maimoaga o le tatou atunuu i le toe talia mai ai o le tatou foi pito lea ua faapena ona matau atu o lea ua i ai ia fale palota e fa mo le itumalo Sagaga Nu.3. Sagaga Nu.3, le Afioga Sala Paulo Tuala Poto, sui o le FAST, palota na maua e 253. Sala Vaimili le 2, o le sui tutoatasi, palota na maua e 37. Tuala Oliveti Ahim, sui o le HRPP, palota na maua e 157. Tuala le Alilii, Samoa Labour Party, palota na maua e 61. Tuufaatasiga palota sa mafai ona faatinoina i lea fale palota e 508. Le isi fale palota lena e sosoo ane ai i luga o le tatou laupapa i lau maimoaga, Sala Paulo Tuala Poto, palota na maua e 182. Sala Vaimili le 2 Independent, palota na maua e 19. Tuala Oliveti Haim, palota na maua e 159. Tuala Telealilii Samoa Labour Party, palota na maua e 47. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota e 407, 47. O le isi tatou fale palota lena e sosoo ane ai, palota na maua Sala Paulo Tuala Poto o le FAST, palota na maua e 184. Sala Vaimili le 2 o le Independent, palota na maua e 13. Tuala Oliveti Ahim, sui o le HRPP, palota na maua e 181. Ma Tuala Telealilii Samoa Labour Party palota na maua e 259. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota 637. Tatou see mai le fale palota mulimuli lena e 11.4 lona faanumeraina. Palota na maua mo Sala Paulo Tuala Poto, sui o le FAST, palota na maua e 234. Salava Imili le 2, sui o le Independent, palota na maua e 36. Tuala Oliveti Iahaim, sui o le HRPP, palota na maua e 294. Tuala Telealii, Samoa Labour Party, palota na maua 127. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota 691. O Sagaga 2, silasila mai i le itumalo lena o Sagaga 2. Ia. Le itumalo Sagaga 2. Susuga Fata Ryan Schuster le FAST, palota na maua e 233. Maua Laivao Seiuli Pepe Seiuli o le sui HRPP, palota na maua 177. Maulolo Tavita Amosa o le Samoa Potopoto, palota na maua e na o le 45. Tupualii Faalili Saena Seuai Independent, palota na maua e 2. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina e 457. Le isi tatou fale palota na e sosoo ifo ai i luga o le tatou laupapa, Fata Ryan Schuster, palota na maua 142. Maua Laivao Seiuli Pepe Seiuli, sui o le HRPP, palota na maua e 268. Maulolo Tavita Amosa, palota na maua na o le 17. Tupualii Faalili Saena Seuai o le Independent, palota na maua e 1. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota 428. Le isi tatou fale palota na e faanumera mai o le 10.3, Fata Ryan Schuster, sui o le FAST, palota na maua e 198. Maua Laivao Seiuli Pepe Seiuli, sui o le HRPP, palota na maua 17. Maulolo Tavita Amosa, sui o le Samoa Potopoto, palota na maua e 228. Tupualii Faalili Saena Seuai o le Independent, palota na maua e na o le 1. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota 444. Fata Ryan Schuster i le isi fale palota na e sosoo ifo ai e 197. Palota mo Maua Laivao Seiuli Pepe Seiuli, sui o le HRPP, e 167. Maulolo Tavita Amosa o Samoa Potopoto, palota na maua e na o le 41. Tupualii Faalili Saena Seuai o le Independent, palota na maua e 26. Tuufaatasiga o le fale palota, tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota e 431. O le isi a tatou fale palota na e sosoo ane ai, ia o lea o lo o faanumera o le 10.6, Fata Ryan Schuster le FAST, palota na maua e 249. Maua Laivao Seiuli Pepe Seiuli, sui o le HRPP, palota na maua 109. Maulolo Tavita Amosa, Samoa Potopoto, palota na maua e 69. Tupualii Faalili Saena le Independent, palota na maua e 8. Tuufaatasiga o palota na faatino i lena fale palota e 435. La tatou see mai le itumalo lea o Aiga i le Tai. Aiga i le Tai, tasi lea fale palota lea ua po o maua lelei mai lau silasila o le fale palota lenei mo le itumalo o Sagaga 2. Sagaga 2, o Loau Solamalemalo Keneti Sio, palota na maua, sui o le HRPP, palota na maua 208. Samaina Kirisome Taulopapa, palota na maua e 247. Palota na faatinoina lena fale palota e 455. Le isi tatou fale palota na e sosoo ifo ai o lo o faanumeraina i le 9.2. Palota mo le Afioga Loau Solamalemalo Keneti Sio, sui o le HRPP, palota na maua e 417. Samaina Kirisome Taulopapa, palota na maua e 86. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota e 503. Le isi a tatou fale palota na e sosoo ifo ai i luga o le tatou laupapa, le Afioga Loau Solamalemalo Keneti Sio, sui o le HRPP, palota na maua e 247. Samaina Kirisome Taulopapa, palota na maua e 202. Tuufaatasiga o le faatinoga o na palota e 449. Le isi a tatou fale palota na e faanumera o le 9.4, lea o lo o faamauina Solamalemalo Keneti Sio, sui o le HRPP, palota na maua e 294. Samaina Kirisome Taulopapa, palota na maua 225. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota 519. O le isi a tatou fale palota lena e soo faanumera o le 9.5, Loau Solamalemalo Keneti Sio, palota na maua e 186. Samaina Kirisome Taulopapa, palota na maua e 192. Tuufaatasiga o na fale palota 378. Mo le itumalo Aiga i le Tai, lea la a tatou see mai ai. Aiga i le Tai. Mo le itumalo Aiga i le Tai, itumalo Aiga i le Tai, Auuapaau Mulipola Aloitafua, sui o le FAST, palota na maua 156. Leiataua Lesa Jerry Brandt, Independent, palota na maua 34. Le Vaa Samoa James Utuva, Independent, palota na maua e na o le 2. Mulipola Leiataua Lesa Lucky, sui o le HRPP, palota na maua e 95. Seulu Togia, Independent, palota na maua e na o le 3. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota e 290. Le isi a tatou fale palota na e faanumera mai o le 17.3. Palota na maua mo Auuapaau Mulipola Aloitafua le FAST, palota na maua e 77. Leiataua Lesa Jerry Brandt, Tutoatasi, palota na maua e 20. Le Vaa Samoa James Utuva, Independent, palota na maua e na o le 5. Mulipola Leiataua Lesa Leiataua Lalaki, Leiataua le Taua Laki, sui o le HRPP, palota na maua 74. Seulu Togia le Independent, palota na maua e 112. Tuufaatasiga o palota na faatinoina lena fale palota e 288. O le isi a tatou fale palota lena 17.4 lo faanumeraina. Auuapaau Mulipola Aloitafua, sui o le FAST, palota na maua e 202. Leiataua Lesa Jerry Brandt o le Independent, palota na maua na o le 5. Le Vaa Samoa James Utuva, palota na maua e 7. Mulipola Leiataua Lesa Lucky, sui o le HRPP, palota na maua e 50. Seulu Iloa Togia le Independent, palota na maua e 5. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota e 269. O le isi fale palota lea o faanumera mai le 17.5, Auuapaau Mulipola Aloitafua, sui o le FAST, palota na maua e 104. Leiataua Lesa Jerry Brandt le Independent, palota na maua e 11. Le Vaa Samoa James Utuva le Independent, palota na maua e 67. Mulipola Leiataua Lesa, o le sui o le HRPP, palota na maua 106. Seulu Iloa Togia Independent, palota na maua e 5. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina lena fale palota e 293. Mo le itumalo lava o Aiga i le Tai, Auuapaau Mulipola Aloitafua le FAST, palota na maua e 54. Leiataua Lesa Jerry Brandt, palota na maua e 14. Le Vaa Samoa James Utuva le Independent, palota na maua e na o le 4. Mulipola Leiataua Lesa HRPP, palota na maua e 152. Seulu Iloa Togia le Independent, palota na maua e na o le 3. Tuufaatasiga o palota mafai ona faatinoina lena fale palota e 227. O le isi a tatou fale palota na e sosoo atu ai le faanumera i le 17.8, Auuapaau Mulipola Aloitafua, le sui o le FAST, palota na maua e 64. Leiataua Lesa Jerry Brandt Independent, palota na maua e na o le 8. Le Vaa Samoa James Utuva le Independent, palota na maua e 3. Mulipola Leiataua Lesa Lucky, sui o le HRPP, palota na maua e 169. Seulu Togia le Independent, palota na maua e 2. Tuufaatasiga o palota na maua na faatinoina e 246. O le isi a tatou fale palota na i luga lava le laupapa o lo o faanumera mai o le 17.9, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola, sui o le FAST, palota na maua e 19. Leiataulesa Terry Grant o le Independent, palota na maua e 1. Levaa Samoa James Utuva, Independent, palota na maua e 6. Mulipola Leiataualesa Laki, sui o le HRPP, palota na maua e na o le 3. Seulu Iloa Togia le Independent, palota na maua Fuamoa. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota e 29. O le isi a tatou fale palota na sosoo atu ai, Auapaau Mulipola Aloitafua, sui o le FAST, palota na maua e 111. Leiataulesa Terry Grant, Independent, palota na maua e 1. Levaa Samoa James Utuva le Independent, palota maua e 6, e 3. Ma Mulipola Leiataualesa, sui o le HRPP, palota na maua e 37. Seulu Togia le Independent, palota na maua e na o le 1. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota 157. O le isi a tatou fale palota na e sosoo atu ai, Auapaau Mulipola Aloitafua, palota na maua e 40. Leiataulesa Terry Grant, palota na maua e 47. Levaa Samoa James Utuva, palota na maua e 3. Mulipola Leiataualesa, sui o le HRPP, palota na maua e 54. Seulu Iloa Togia le Independent, palota na maua e na o le 1. Tuufaatasiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota 145. Ma le tatou fale palota mulimuli lena e te maua atu i luga o le tatou laupapa o faanumera mai le 17.12 mo le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua, sui o le FAST, 68. Leiataualesa Terry Grant, Independent, taitai fou o le Vaega Faaupufai, po o i latou e tu taitoatasi e na o le 10. Levaa Samoa James Utuva le Independent e na o le 1. Faapea foi ia Mulipola Leiataualesa, sui o le HRPP, e na o le 24. Ma Seulu Iloa Togia le Independent e na o le 1. Faaofaiga o palota na mafai ona faatinoina i lena fale palota e 104. Toe faatalofa atu le mamalu o le atunuu, malo le onosai. Silasila foi lenei afiafi o taumafai e faaauau atu pea ia le tele o nisi o faiga palota ua taunuu mai. Ia o lea ua i ai isi fale palota o Salega 1. Tatou toe omai pea i le amataga o le fale palota. Falesa Independence 91, Selu le Toa 3, Tilafono David Hunter e 46, 140 e na palota i le fale palota. Le isi fale palota 462, e Falesii Aisa o Tagavai e 18, Selu le Toa 104 o le HRPP, Tilafono David Hunter e 87, e 209 ia e na palota e 46 o le 46 3 le vaega o Falesii Aisa 11, Selu le Toa e 215 o le HRPP, Tilafono David e 26. E 252 e na palota e fale palota 463, 464, Falesii Aisa 18, Selu le Toa o le HRPP e 11, Tilafono Hunter, David Hunter o le FAST e 75. O le fale palota 465, 46.5, Falesii Aisa Autagavai e 3, o le sui tutoatasi, Selu le Toa Reupena Selu HRPP e 4, ia ma le FAST e 157. Oso la i luga i ia Tilafono David Hunter ma e 164 i latou na palota i le 465. 468 le 7 ia palota na maua e Falesii Aisa le tutoatasi, Selu le Toa le HRPP 34, Tilafono David o le FAST e 56, ko ai 97 e na palota i fale palota lea o Salega 2, lea ua i ai isi. O le Salega 2, Salega 2, le lua Sagato, 40 fale palota 47 193, ma e faumuina le HRPP e 82, Olo Fiti Vaai o le SUP e 13. Fale palota e 188 i latou na palota i fale palota lea 471. 472 o le lua Sagato Karene 41. O Maee Faumuina o HRPP 12. O le Olo Fitu Vaai 118, 171 na palota i le fale palota 472. O le 473, le lua Sagato Karene e 93. O Maee Faumuina o le HRPP 15. O Olo Fonoti Fiti e 57, 165 na palota i le fale palota lea 473. 474 fale palota o le lua Sagato Karene 46. Maee Faumuina o le HRPP e 30. Olo Fonoti Fiti o le SUP e 23, e 19, e 99 ina palota i le fale palota lea, ia ma le 47 7 le fale palota le lua Sagato Karene 35, o Maee Faumuina 9 o le HRPP ma Olo Fiti Vaai e 17, e 61 na palota i ina. Koe lua ia fale palota, ia ae pei e 118, 13, pei o le FAST ma le SUP o le lua ma Olo Fiti pei o le tau le tau feauga o le fale palota muamua 13 Olo ae 93 ia Leilua, fale palota lona lua e 41 ia Leilua ae 118, o i lea na oso ai luga ia Olo Fiti. Fale palota lona tolu e 93 Leilua ae 57 Olo. Lona fa, 46 Leilua ae 99 Olo. Ma le fale palota lona lima lea, 35 ma le 61, e le o e i la se eseesega tele, pei o lea tau fealumi lava le toalua lea, a o Maee Faumuina, ia, pei o lea laualuga ia le afioga ia Leilua ma Olo. Ia e faatalia isi fale palota e lua, ko lua fale palota ona maua lea o le iuga. Tatou toe taamilo mai i Falealupo pe i ai nisi Falealupo. Falealupo. Ia. Mai Falealupo e toatolu sui tauva, 44 he fale palota, ae Autima Leavaiseta. Ae Autima Leavai, HRPP 54, Seufata Eteuati o le FAST 126. Tuimaseve Poto o le FAST e 31. 211 na palota i le 441. Fale palota 442, ae Autima o le HRPP e 49. O Seufata Eteuati o le FAST e 91. Tuimaseve Poto o le FAST e 42. O le fale palota 443, ae Autima Leavai 118. Seufata Eteuati o le FAST e 41. Ma Tuimaseve o le FAST e 44, e 203 ia i latou na palota i fale palota lea ma le 446 le fale palota ae Autima Leavai e 128 ana palota na maua. Seufata Eteuati o le FAST e 25. A o Tuimaseve Poto e 4. E 157 i latou na palota i le fale palota lea o Falealupo. I le aotelega o lo o pe o lo o laualuga ia i le taimi lenei, toe lua ia fale palota a pei o la e tele palota ae Autima Seufata Eteuati o le sui o le FAST. Lea ua taunuu mai isi a tatou tatou seesee mai i le isi vaega lea. Lea ua i i le aufaigaluega Vaisigano 2. Lea ua uma, lea ua lea faatoa lua fale palota o le Vaisigano 2, lea ua taunuu mai, Vaisigano 2. E fa sui tauva, fale palota 434. Alopopo Seafausa Matafeo o le HRPP 31. Motuopuaa Seve, o le sui tauva tutoatasi e 43. O Sua le Sa Faavae o le FAST 120. O Tagaloa Leilua o le FAST e 10. Valasi Tafito Selesele o le SUP e 3. Oi, talofa e. O i latou e 207 na palota i le faiga palota lea. O le fale palota 43 7, 437. O Alopopo Seafausa o le HRPP 14. O Motu Puaa Seve Tutoatasi 96. Sua Nasa o le FAST e 16. O Tagaloa Leilua o le FAST e 44. O Valasi Tafito Selesele o le SAP e 14. E 184 ia sui sa palota le 43 le fale palota 437. Vaisigano 1. O le Vaisigano 1 e toatolu ia latou sui tauva. Mai le 421 le fale palota o Amituanai Malolo, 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 Tautofi Roma, 112. Masoe Vaai, o Masoe Vaai le Independence o le sui tauva tutoatasi 128. Niuava Eti Malolo o le SAP e 4. Oi. O le 42, fale palota 22 o Amituanai Tautofi Roma o le FAST e 52. Masoe Vaai o le sui tauva tutoatasi 150. Ia, Niuava Eti o le SAP e 6. O le fale palota 423 o Vaisigano 1, Amituanai Tautofi Roma, e fale palota 423 e 143. O Masoe Vaai o le sui tauva tutoatasi 17, Niuava Eti 38 o le sui o le SAP. Ma le 424 o Amituanai Tautofi Roma o le sui o le FAST e 154. O le Masoe Vaai o le Tutoatasi e 12. O Niuava Eti o le sui o le SAP e 68. E 234 i latou na palota i le 424. Ma le 427 o Amituanai Malolo Tautofi Roma e 48 ana palota. O Mose Vaai e 47, Niuava Eti o le SAP e 18, e 113 i latou na palota e fale palota 427. I le aotelega la o palota ia le Vaisigano 1, e pei o le laualuga ia Tautofi Roma 112, 52, 143, 154. So atu ai lea ma le sui tutoatasi 128, 150. Ia pei la o le tele palota a le a Tautofi mai Vaisigano 1. Ia, talie pea o lo o agai mai pea ia le tele o tatou faasolosolo atu i Gagaifomauga 2, 3 ma le 1. Tafito Selesele, Sui Tauva o le Samoa Potopoto 20, 20. Le aofai o le aofai o palota mai le fale palota 52, 146, 146. Ia, lea ua tatou oo mai i le Gagaifomauga Ia, Gagaifomauga numera 2. Toaono ia sui tauva. Excuse me. Ma le fale palota 43 o Falesaupule o le Tutoatasi e 5. nofoa foi Salalilo o le 473. Sooalo e 5, Sub e 3, o le Tutoatasi, ia ma Sioeli. E 258 latou sa palota i le 403. O le fale palota 404, Gagaifomauga 2, o Falesaupule o le Tutoatasi e 30, Foi Sala Lilo o le FAST e 25, o Sooalo Feoumi e 6, Sooalo Mauai o le SUP e 4, o Tagaloa ma 30, 16, o Tagaloa Tologataua Sioeli Alofa Ifo e 13. E toa 94 i latou sa palota i le 404. Fale palota 405 o le excuse me, o le Fale Saupule o le sui Tutoatasi e 60, Foi Sala Lilo e 6, o le sui o le FAST e 9, Sooalo Feoumi e 2, Sooalo Mauai e 2, o le Sooalo Mauai o le SLP, o le SUP, ia Tagaloa Mark e 9 ana palota, ma Tologataua Sioeli Alofaifo e 94 ana palota. E toa 177 latou na palota i le fale palota lea e 405, 46, 90 mo Fale Saupule o le Tutoatasi, e 3 mo Foi Salalilo o le FAST, o Sooalo Feoumi o le SLP e 2, Sooalo Mauai o le SUP e 1, Tagaloa Mark e 6, ma Tologataua Sioeli Alofaifo o le HRPP e 112. O le 409 o le fale palota, Fale Saupule e 60 o le Tutoatasi, Foi Sala Lilo o le FAST e 64, Sooalo Feoumi o le SLP e 55, Sooalo Mauai o le SUP e 9, Tagaloa Mark e 4, ma Tologataua Sioeli Alofaifo e 75, e 26 i latou sa palota i le fale palota o le 409. O le Gagaifomauga 3. Gagaifo 3, ia. E 2 sui tauva o le HRPP ma le FAST. Ia, o le fale palota le Gagaifo 3, ia Faaulusau o le HRPP e 2 i le fale palota. Laauli o le Malietoa e 101 i le fale palota le 411, 103 na palota ai. O le fale palota 413, Faaulusau e 15. O HRPP o Laauli o le Malietoa o le 251 i le 414. O le 417 3 ia Fakatasi 5 6. Ia o lena ia le maleoa. Le po le silafia ia le aofai o palota na maua e lea tagata ma lea tagata i le faiga palota. Ae tatou faasolosolo mai ona o loo faaopoopo mai pea ia nisi o i Gagaemauga la le fia tauna. Gagaemauga numera 2. Le feoai mai a ia lau o 3. Galuvao Mataia HRPP e 2. Mo Alu Mataia e 342 i latou na palota i le fale palota lea 383. 384 Galuvao Mataia HRPP e 4. O Seuamuli le Tuuga Fasitoma o le FAST e 94. O Valu Mataia o le Tutoatasi e 27 e 125 lea na palota i le fale palota 384. 385 Galuvao Mataia o le HRPP 68. Seuamuli Fasitoma e 25. A o Valu Mataia o le Tutoatasi e 73, 166 lea na palota i le fale palota 385. 386 o le HRPP Galuvao Mataia e 5. Valu Mataia e 72, 94 latou na palota i ia ma le 389. 389 o Galuvao Mataia e 31 HRPP, Seuamuli Fasitoma e 58, ia ma Valu Mataia e 35, 124 na palota i. Pei o le tilotilo atu ia o Seuamuli Fasitoma o loo laualuga o le fale palota lea. O le Gagaifomauga 1 e 4 sui tauva. O le fale palota 391 Lavea Solomona o le FAST e 88. O le Lavea o Lavea Tupai Matuna o le sui tutoatasi e 65. O le HRPP o Timu Iakopo Timu HRPP e 21. O Tumele Toi Fuataina o le HRPP 2 sui o le HRPP e 19. E 193 i latou sa palota i le fale palota 391. Ma le fale palota 396 Lavea Solomona o le FAST 67. Lavea Tapu Tupai Matuna Tupai Matuna o le sui tutoatasi e 32. Timu Iakopo Timu HRPP 38. O Tumele Toi Fuataina o le HRPP e 7. 144 na palota i le fale palota le 396. Lona uiga 1, 2, 3, 4, koe 4 fale palota na maua lea o le iuga. O Toe tuu atu lava le tatou kamela i e toe Faasaleleaga 5. Fale palota 362 Peseta Vaifou Tevaga 34. O Vui Iga Sione 49. Vui Seiga Folava o le Tutoatasi e 40. Na o le 123 i latou na palota i le tu le e foliga mai o le FAST le 49. O le fale palota 363 o Peseta Vaifou 53. Vui Iga Sione o le FAST e 73. Vui Seigafolava o le Tutoatasi e 11. O le fale palota le 137 na palota ai. O le fale palota 364 Peseta Vaifou 49. Vui Iga o le FAST e 17. Vui Seigafolava 4. E toa 70 i latou na palota i le fale palota lea. O le fale palota 365 o Peseta Vaifou 153. O Vui Iga Sione Iga o le FAST e 38. A o Vui Seigafolava e 2, e 193 na palota i i. O le fale palota le 368, a Peseta Vaifou e 48. Vui Iga o le FAST e 26. Vui Seigafolava e 14, e 88 palota. Lona uiga la toe tolu ia fale palota lea e le i taunuu mai mo faasaleleaga 5. Tatou mai la le fale palota lea o Gagaemauga 1. E toafa ia e tauva mai ai. O le fale palota 371 Lauano Mulivai, Tutoatasi e 140. O Tevaga Mikaele o le HRPP e 19. Tuala Toivao Tevaga, Iosefa Ponifasio o le SAP e 86. Vaa Aoao o le FAST e 35. 280 ia i latou na palota i le fale palota lea. Fale palota 372 Lauano Mulivai e 35 palota, Tevaga Mikaele Allen HRPP 79. Tuala Ponifasio, Tuala Iosefa Ponifasio 112. Vaa Aoao o le FAST e 130. E 356 i latou na palota i le fale palota lea o le 372. 373 Lauano Mulivai e 21, Tevaga Mikaele HRPP e 32, o Tuala Pone Iosefa Ponifasio o le FAST e 28, o Vaa Aoao o le FAST e 76, e 157 na palota i le fale palota lea 373. Ia ma le fale palota 377 a Lauano Mulivai e 5, Tevaga Mikaele HRPP 19, o Tuala Iosefa Ponifasio o le SAP e 13, o Vaa Aoao FAST o le FAST e 7 e 62. Ma o le toa 99 i latou na palota i fale palota lea. O se aotelega, ia, 135, Vaa Aoao 35, 130, 76, ma le 62. O Tuala 86, 112, 28, 13. Ia o Lauano o le Independence o le Tutoatasi 140, 35, 21, ia ma le 5. O le fale palota Faasaleleaga 4, e toatolu e tauva mai i. Fale palota 351, 61 Talatau Lisale, o le sui tauva Tutoatasi e 61. Tea Toiala, Tea o Tea Toala Peato le FAST e 127, Tofa Lio Foleni HRPP e 29 217, na tauva le 351 352, Talatau Lisale 59, o Tea Toala Peato e 163, Tofa Lio Foleni HRPP 22, 210 na palota i le fale palota lea. O le 354 Talatau e 5, Tea Toala Peato e 259, o Lio Foleni HRPP 12. Ma le fale palota la le 355 e 22 Talatau o le Tutoatasi, Tea Toala Peato e 113. A o Tofa Lio Foleni o le HRPP 177. Ia, mamao a le alu a Tea Toala Peato. Ia ma le 358 Talatau Lisale 9, Tea Toalo 25 ae 24 ia Lio Foleni o HRPP mai Faasaleleaga numera 4. Ia tatou oo mai i toe faitauina faamautinoa o tatou Faasaleleaga numera 2. Magele Sekati o le FAST 331 le fale palota e 79. Magele Tusigaigoa HRPP 5. Malu Saletolo Sulusi e 1. Talouli Iosefa o le Tutoatasi e 78. Vaelua Centenary HRPP 55 28 na palota i fale palota lea Faasaleleaga 331. 332 Magele Sekati e 49. Magele Tusigaigoa HRPP 3. Malu Saletolo Sulusi o le Tutoatasi e 1. Talouli Iosefa e 162. O Vaelua Samau e 39. O le fale palota 33395 ia Magele Sekati, Magele Tusigaigoa o le HRPP e 27, o Malu Saletolo Sulusi o le Tutoatasi e 3, Talouli Iosefa e 4, ia ma le 77 a Vaelua Samau. Magele Sekati le 335 le fale palota e 126. Magele Tusigaigoa o le HRPP 17, 1 ia mo le sui tauva Tutoatasi ia Malu Saletolo Sulusi, Talouli Iosefa 13, ia ma Vaelua Samau na le 59. Ia, na ua e maua atu ai le tele o tatou o le Faasaleleaga 2 lea toe 2 latou fale palota lea e le i taunuu mai, ia na iloa foi lea o le iuga. Ma o le tele o pei lava ua tele, toe laitiiti lava nai fale palota o le afiafi nei o lea e le o tele ia la e feoloolo a latou fale palota e le i taunuu mai. Ae faamalo atu o lea ua la 11. Se i vaai, ona e matou i ai le matou fuafuaga i le taeao a taeao, o le pueina lea o le saofai i tua i le afioaga o Lefaga. A o le saofai e fai i le taeao i le ta 8, o le ta 6 e amata ai. Ia, masalo la la le faaiuina. A o le a tuu atu ia se isi lipoti mai le itula i o ia Gana Savea. Ia, ou te talitonu e faamaea ai. Masalo foi na ua e maua ia tala i luga o upega tafailagi, ona o matou o lo o matou galulue mai i le ogatotonu nei, o i tonu lava lea o mai ai palota, matou te le iloa atu nisi mea o tutupu mai tua atu. Ia, o lea taua na ua fai le lauga a le susuga ia Laaulialemalietoa. Ae masalo o le a tuu atu ia Gana Savea, ia ona faaiu ai lea o le tautua auala atu Samoa Entertainment TV. ona e i ai le matou fuafuaga i le taeao po lava a taeao, o lona uiga 41, masalo pe 2, 3 ni itula e malolo ai i le afiafi nei, ia ona toe faatapena lea mo le, ia ua tuai foi ona toe cancel ia le, o le live stream. Ia o fia sue foi ia po o saili se fale pue ata i Samoa nei, ia o lo o i ai lana savea ia ma alo foi e faataunuuina ia faaipoipoga ma aso fanau. Ia ma so o se faamoemoe i le tatou alaata nei o le Samoa Entertainment TV i lana live stream i Samoa nei. Ia, malo, faatalofa atu i lenei vaega foi ua alu le afiafi soo. Ia, o le mafai ona ou fealuai. O le Fiu e. Malo. Oi, ia, na. Toe faatalofa atu le maimoaga o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Masalo o lea ua tau matau atu i le taimi lea ua i ai, ua 2 minute tea i le itula e 11 i taimi nei i Samoa. Ia, a o lo o e maimoa ma e silasila mai, o lea lava o lo o i ai lava ia le au faasalalau ma le vasega foi o tusitala i inei i le Maota lenei o lo o tapuvae tasi ai ia galuega a le Ofisa o Faiga Palota lea o lo o tuuina atu ai faamaumauga o faiga palota pei ona i ai lenei aso. Masalo o se taimi e le o toe mamao ia ona faatino loa lea o le press conference lea ua logo mai o le a fai le press conference a le Komesina o Faiga Palota le Afioga Tuiafololo Toleafoa John Stanley i le tulaga e pei ona i ai ia le gasologa ma le taualumaga o le faiga palota. Ae matau i ai e i ai nisi o sui sa seei i le Palemene o lea o lo o faapena ona toulu, ia o le upu faafaigofie po ua pauu le faiga palota lenei. I lau lea tilotilo ma lau lea matau, e i ai foi sui ua faapena ona tulai mai. I le itumalo o Sagaga numera 4, pei ona silafia toe tasi le faiga palota, le fale palota o lo o talia, ae o lo o pito i luga le sui o le Afioga Lefue Lelevaga Perenise mai le sui o le HRPP i le sui o le FAST sa seei i le nofoa o le itumalo Afioga Tagaloa Pasi Koloa. O le itumalo o Faleata numera 4 lea o lo o maualuga le palota o lo o i ai le Tofa Ale Vena Ale, nai lo o le Afioga Pepe Christian Foy sui o le HRPP. O le a se tele, o le a se tele o le vao? Ia, e fai si maualuga o le vao pe a ma le 80 e matau atu ia o lea la. O lea ua vaai atu lea ua afio mai ia le Komesina o Faiga Palota. Lea la a fai le tatou press conference. Ma e a uma loa i ma foi, ia, ma faatofa atu ai loa ma le tatou kamupani pei ona taua i se taimi. E i ai le matou faamoemoe i le 6 o le taeao matou toe fale i le foiga o le saofai. Ia ua le mafai ona cancel leaga ua uma ona ioe i ai, ia e faigata foi. A o i ai foi la i le taimi lenei, so o se faamoemoe lava i Samoa nei. Faamoemoe lava i Samoa nei, ia. So o se faamoemoe lava i Samoa nei, ia Gana Savea ma ona alo, ia o lo o faia le tatou live stream i inei, ia mafai ona e agai mai i ai. Ia, mo tatou mo faatupuga aso fanau, o saofai, ia, so o se mea lava, faafetai la foi te 734456. 734456. O le telefoni lena, 734456. Faafetai ia Afioga Gana Savea, ia ma ona alo. Ia, Samoa Entertainment TV, live stream, e tuuina atu lava i lou maota. Uma lea la a fai le press conference lea, lea la a saunoa le Komesina o Faiga Palota i le tulaga ua i ai le palota o le afiafi nei. Ia, tatou faamavae loa, tatou feiloai, feiloai pea i luga o tatou alaala, e i ai se tala e fai i o ae le i faamama le Leai, e leai se isi faamatalaga e toe faaopoopo atu ai, ae matau atu, ia, lea lava ua i ai le tulaga taualuga o le tatou faiga palota, ae maimoa mai, o lea la uiina tuusao atu ia le tulaga e pei ona i ai le saunoaga mulimuli a le Ofisa o le Komesina. Sorry, Deidre. Faatalofa atu i lenei itula o le afiafi i le tatou faasalalau ma lau tusitala. Malo le onosai. O lea ua tea le 11 i lenei taimi o le po. Ia, o le avanoa lea ma le manu lea e toa ai sau tatou faaino i totonu. E i ai ni mea tou te finagalo i ai? Mayor, Sisi? Faafetai lau Afioga, ia, malamalama foi i le taimi, faafetai foi i le lava lou finagalo mai se tatou feiloaiga i lenei taimi i le o le afiafi. E pei o le tulaga lea e matauina i le tuai o le oo atu o faaiuga foi i luga o lau papa faiga filifiliga a itumalo i tua ma Savaii. O lea matou te talitali ai foi o lea e silasila mai foi nisi o le atunuu o lo o faafofoga mai fafo ma Samoa nei. Aua o lea ua oo mai le taunuuga i lau Afioga foi lea, ua fia ni nofoa ua maua ai lea Pati Faaupufai, ia pe tofia ni sui tauva tutoatasi ua faapena ona mo le faitauga muamua e le i aloaia ma le faaaloalo. Malo, faafetai. E lava ua silasila atu tatou laupapa nei le tumu uma tatou laupapa. O lona uiga la ia fale palota e le i taunuu mai, e le mafai ona iloa i lenei taimi po o i ai ni Vaega Faaupufai, i ai ni latou numera ua i ai. Faatoa iloa pe a maea uma tatou galuega i lenei afiafi. O le a se taimi o fuafua e ma... O le a se tau lata mai o se taimi lea o le a tatou faatalitali ai, aua o lona uiga o le a tatou faaleleva atu ai lava. Ia, sa i ai le faamoemoe e lafo mai foi i o latou a latou faamaumauga, ia ae peitai o lea e fia faatali. Leaga ua tupu faaletonu fesootaiga. Leai, la e lelei. La e silasila atu ai la e ma print mai ia nei ia latou. La foi e faatalitali lava i o latou faaiuga. So o le vaai atu o lea ua maua mai i luga o fesootaiga telefoni ia nisi o taunuuga e le i mafai ona o tatou maua. A o lona uiga o la ua muamua i o, a o na e foliga mai e le i maua e lau Afioga. Ia, o le faamaumauga ia sao ma atoatoa faamaumauga a le ofisa. E tou te vaai laupapa ia. A ko faamaumauga na scrutineers a vaega faaupufai ma faapena. Ia e le faamaumauga aloaia lena, faamaumauga aloaia ia la laupapa ia pe a e le mafai la ona fai se kala puipia sui tauva lea pati ma lea pati aua e le le run muamua lea le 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 maea. E taunuu mai ia le vaa mai Savaii. Ia, e talitali la. Ai ma kai taunuu mai. Tulaga la taunuu mai faatoa tuu i luga le faitauga ma tatou iloa ai loa tutu mo lau papa ia. Ia, tulaga na. E le o lako mai le taimi nei, a o lea ua faalavelave au lea ua sau. Ia, e seiloga e lako mai mea ma ou saini ma verify ia tatou. Ai foi vaai tu i mea na e fai o matou. Ia, a faapena loa lea, tusi i luga tatou faamaumauga. Tatou pre-polling lau Afioga, o mea e maua i nai molimau foi, e i ai le itumalo lea sa talia ai ia tagata e toa-20 e palota ae le i resitala i le pre-polling. O le tou finagalo pe faamaonia. Ia, e faamaonia, aua na oo mai le lipoti ia au, a ua, e foi sa ou fealuai i o ma le AEO ma o i lau faamatalaga. Ia, a o tagata la i luga loa. Pau lava le mea, foi ua le usitaia foi e latou sa faatinoina le galuega ia le faatuga ia faapena. O le afu tama na, e le se ala mo totogi. Ae o tagata la e ua faamaonia o tagata matutua. Ae le i talosaga mai foi le for pre-poll. Pau la na o le sasi o latou ia sa gafa ma le galuega lea, na tasi ko. Lea e se te ofisa o ka kau malai ko loa. Ia, faaiuga na taimi i le vaega lea sa gafa ma le galuega lea. E faaaoga la le palota lea i latou le E faaaoga. La e faamaonia tagata matutua. A pei o le tasi lena o le vaega sa o lava ma nisi faatoa mai le talosaga mai. 81. Ae talitonu palota i Fasitoo-uta. Ia, na ala e tulai mai faafitauli lea, ae le isi pole o le sete ko la. Le foi ua mamaga identify uma tuu i luga ua uma la ona palota tagata na. So e le mafai ona toe palota nei. Lau Afioga, o le a se silasila lau Afioga ona fai faataitaiga o le itumalo lea o Faleata 2. Ia, sa asia foi e le matou ofisa i le taeao analeila ia, o lea ua leai se faiga palota. O nisi o le mamalu o le atunuu, ia, o le o toe namalaina o lea ua uma ona fai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga. Ae pei o le talitonuga o nisi o i latou, ua avea ia le faaiuga a le Faamasinoga, ia, ma auala po o mafuaaga ua oia ai o latou aiatatau e palota. Lea sa usitai i le Tulafono e resitala, maea ona resitala, ia lea ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga, e pei o lea ua aafia o latou aiatatau, lea sa usitaia e resitala, ae pei e oo mai i le tulaga foi lea o le faatino o le filifiliga i le sui tauva ua talitonu le tagata e agavaa, ia ae peitai o lea ua aafia ona o le faaiuga a le. O le a se silasila mamao a lau Afioga i le tulaga lea i le aafia o aiatatau o tagata e palota ai ma le saoloto? Ia, o le tulaga lena o nei mea o palota, ia foi, a na foi le avanoa foi lele sa tauega, ia foi, tele ni nominations foi, tulai faaletonu mai le isi, ia la e le o faaletonu mai le isi. But o le Tulafono lava ia lea e i ai, ia foi, e le mafai ona toe palota tagata na i se isi mea, pe a faapea ua foi ua uncontested le latou seat foi lele i lalo o le Tulafono. Ai foi aiaia a le Tulafono a tasi le tagata, ia e le isi palota, pe a faapea e tasi le tagata, ia unfortunately, o Faamasinoga, ia e agalelei le latou strategy foi lele, tele isi latou tagata e o e pauu isi a o la e kiliki ai isi, ia o mea na vaega faaupufai e tilotilo i ai. E taua fesili, a o le tali lena. Silafia foi e tai pagu uma o e i ai tuaoi uma ia tuaoi o Faleata 1, tuaoi o Faleata 2, tuaoi uma. E le mafai la ona e le toe i ai se atunuu i fafo foi lele e i ai se mea faapea a le iloa se palota ia ua mafai ona palota i le isi leaga e i ai tuaoi o itumalo. E fausi mea faapena. E taua le foi mataupu e aoga i le tilotilo agai i luma. Pau lava le tulaga i ai, ia, a faapea e i ai by-election, ia, a faapea e i ai by-election foi ia o isi itumalo, e le mafai la ona transfer i le taimi nei aua o Tulafono tilotilo i le 10 tausaga. Ia, tatou uma le 10 tausaga, ia, e leai se isi mea e toe tulai mai ai, e mafai ona transfer. Ae o le tali atu lava i lalo o le Tulafono, e leai se mea e mafai ona palota tagata na i le ituaiga situation na pe a faapea e foi ua leai se latou palota. Faamata e mafai ona agai ia i latou ia e ave le mataupu lea i luga o le Faamasinoga tausaga toe iloilo pe afai o lea ua aafia o latou aiatatau. Ia atonu e mafai ona ave i le i mea o Tulafono o Faiga Palota, e le mafai ona e le mafai ona ave i le taimi nei pe but atonu e mafai ona ave as a case foi lele i le Faamasinoga e tilotilo i le agai i luma ae le mafai ona consider ina foi lele o se election case. Ia, foi o le o mataupu na matua foi mo lona faitau palota i tua. Ia, ona tusi loa lea faapipii. Ia, e available mea na po o le a tagata e alu e pue mea faapena, a o le transparent na o faiga o palota. E leai se la numera na na faitau faapipii loa i fale palota, e ese numera ia o le a toe maua ai mea faapena. But o le o le ia au ia i le afaina lena mea, o la ua uma le palota, o la ua uma le faitau. La ua e o tatou tusa leaga o le requirement lava na Tulafono e uma ona tusi la e o le pepa ma faapipii i le fai silasila i ai le public o lena itumalo mea faapena. Lau Afioga e i ai sina fuainumera se tau faamaopoopo filemu ai le au tusitala ona o lea ua aumai isi numera ae pei e i ai sina fuainumera ia lenei taimi se i taugata ifo ai le matou galala i se fuainumera ua maua faamolemole. I la le agaga fesili nofoa pei o le vaega lea ua saunoa o lea ua maua nofoa ua sili mai le 25 le isi vaega. 13 le isi. Faamalulu atu, e le mafai ona ou avatu se faamatalaga faapena seiloga ua certain mai tatou results ma mea uma. Ia, ae manatua foi o le talosaga muamua le mea lea. O taeao i le 9 i le taeao lea ua toe tala i ai tatou special votes. Tala tatala tusa palota foi na faa-special. Ia na tufa loa la ia itumalo uma. Ae faatoa talai atu le tusi lena i le Aso Gafua i le vaiaso lea, i le taimi e faitau ai le faitauga aloaia. Faatoa talai ai foi lea i ina ma tatou pre-poll. Ia, e le i ta ia, atonu o la e tupu atu i numera e feoloolo numera a le isi tagata, ae le iloa pe toe patatū i lalo i le vaiaso fou. Mea na faatoa faigata ai ona fau se numera foi lea. Ae, o la e mafai ona outou molimau i mea la e i luga o le laulau. O la foi e itumalo la ua vaai atu ua uma. Ia, talia outou, o la e tou te molimau i le mea lena, e le mafai ona official la foi atu se faamatalaga a le ofisa. Leaga ua maea tatou. E i le fale palota faamolemole lau Afioga na tuutuu i tua i le taimi e tapulia ai e pei ona molimauina foi i le taeao nei la e i ai fale palota na tuai ona tatala. Ia foi le o le galuega lena la e gafa ma le EO i tua ma o ia e fai decision na. A faapea tuai ona tatala foi na tatala i le aso le 9, o lona uiga e tatau ona tapuni i le aso le 3. Ia maua uma itula le aofai o itula lea e faatulagaina foi le o le 8 i le taeao i le 3 le 3 i le aso. E le o mafai foi la ona maua se fuainumera o i latou ua le mafai ona faatino faiga palota e pei ona ina ua tapunia. E le mafai solo la e uma uma tatou mea ia, numera ma faitau uma tatou palota ia. special ma le pre-polling ia. Ona o le numera atoa tatou palota, ona tilotilo lea tatou numera foi lea 101, 901 le tata ia i luga o le lola palota. Faamata ua mai lau Afioga ina se tulaga lea tatou i luga o Facebook, ia se pepa foi mai le itumalo Vaimauga faitio ai tagata e ese le result la e latou suia, ese le result la ua tatou i le ofisa. Faamata ua E leai, as far as I'm concerned, e leai se mea faapena ia au. A o pe a na ou fai atu, o results sao lava ia le latou a tatou. But how is it possible e mai le tagata ia le pepa o le result i luga o le Facebook ae ese foi le result i Ia o la e avanoa le mea a ai se mea faapena, aumai complain ma aumai ia au ona na maututula ia. E leai se faamatalaga ia. O summary uma ia pue mai le foi AEO ma EO le lafo mai lea o vai po le fai mai ia. E tele atu o tapenaga e na faaaoga ai tablets ma tulaga ia i mo le televave o le ave i totonu o results. O le a se tele o se aoga o tulaga lea ananei e tuuese ai le vaega lea o lo o fai o lo o tuai i le taimi nei. Tele le aoga i tou silasila foi o le faagaga ia o le matou system lea o le vote caster. O le matou iloa ai o le aofai o pepa palota ua issue i lea fale palota ma lea fale palota. Pau lava lena o le purpose o le tama lea. A o le faitauga o le palota, e manual lava le faitauga. E faaaoga ai nisi o faitulonu. Ae o le numera la lea sau o pepa palota na issue i tua. Ia, o le numera foi lena e faitau tusa ma le numera lea e faitau pepa palota. Na i ai la ni tulaga foi ia aua e pei foi ona e taua le system lea ua faaaoga nei e outou e i ai lava le loia e pikia i luga o le palota ua fai faapitoa. E i ai ni mea faapena na tupu mai i results ia la ua I le taimi nei le i oo mai se lipoti a le vaega IT a matou, aua e ai se mea faapena e oo mai ai. But e le mafai lava ona cast faalosi pe palota sa. O le o le o le o le o le o le faaaogaina o le tablet ma le mea lea o le nut box. It's really a mini server. O le solution lea lea na fai lea ua solve ai faafitauli na tupu i le palota 2021. Sa le i ai se nut box. Faamoemoe routers foi ia e talanoa mai agai i le server ia. A o le i ai o le mini server, every 10 minutes lea e alu atu ai i totonu le data lea i totonu. Every 10 minutes e relay mai le server lea agai i le server, main server lea i Apia. Relay mai i inei. A faapea loa palota, o palau le numera tasi lea e fai le fale palota. Relay mai agai i le server lea. Relay i le server lea i servers uma e 400. O na lea e track ai le tagata palota faaloa. Pe te palota i Palau ia e toe alu ai i Sigago e toe palota ai. E te alu atu o la e flag mai le sui muamua, taso lotu. O le aoga lena o le matou system lea. A o le faitauga lava ia o le palota, it's all done manually. Manual lava le faitauga o tatou palota. Tatala pusa, fai faatasi, mea faapena. So na expect lava la e le tuai lea ma le tulaga lea. E tuai le faitauga o tatou palota, le vaiaso. Mea foi lea vaai ai, e fesili isi po o le a le mea ua umi ai le vaiaso atoa le faitau palota. E le se mea faigofie. I itumalo tetele nei, masalo e toeitiiti lava aso atoa le faitau. Le Vaimauga ma Faleata i itumalo tetele ia. E le faigofie leaga e afai la le lola a Faleata tasi toeitiiti 6,000. Ia e 6,000 foi lau faapenei atu. A o la e alu maka a scrutineer sa, ia e uma ifo se sepa maka a scrutineer foi lea faapea. E faapena le faitauga o mea. E le faapea. O le a se lipoti mai i le aoaotetele o le atunuu i lau Afioga i le faigaluega i le tulaga sa faatino ai le faiga filifiliga i le malama analeila? Ia, taimi nei e le i ai ni lipoti a le atunuu ua valaau mai ma ia e o le talitonuga lea na sologa lelei lava mea uma. Agalelei ai le Alii ia tatou. O lo o ia atini foi pei o faamanuiaga na o tatou faamoemoe. Pau lava le agaga faafetai foi lele, e leai se lipoti ua oo mai ia au le le i ai ni vevesiga. Atonu i le mea foi tagata palota ua fau isi tonu fale palota, ia po o se tulaga faapena, e leai lava se mea faapena ua oo. tasi lava le issue na lipoti mai ia au o le lau o tagata palota. Ia la foi ua i lima o leoleo le mataupu lena, la foi ua sue latou. Ia, talogo foi lava e oo e oo atu mea faapena. O le isi vaega lau Afioga o lea ua manatua, o le pre-polling lea sa i ai nisi o le matou galuega foi tusitala i lau foeata ua latou soli foi le 50 mita, ia po o i ai nisi vaega faapea o la sa usitaia ae pei ua vavevave foi le auaunaga a malu o le Malo. Faamolemole lau Afioga la pe Leai, e le i oo mai foi la se mea faapena, e le i oo mai ia. Ua ou vaai ai i luga o le social media ua faaali foi le faagaulei mai e isi faapena. E le i oo mai se foi le tusitusia ia au i le vaega lena. Ia, ae pei o le mea foi lena lea na tatou talanoa ai ma tatou malilie i le 50 mita lea, lea la. Talitonu foi la nai tatou uso ia e malaga mai fafo, e tatau ona usitaia tatou Tulafono. Ia, a o lea ua uma taatia ia nuu le aina ma faafitauli. Ia, ae tatau ona tatou talosia le saogalemu malaga mai o tatou aufaigaluega mai Savaii, taunuu lelei mai tatou pusa palota. Ia, o le vato lena na tuuina o tatou faamaumauga mo le tou silafia. Ia lea. O le official result lava ia e le ave i le Ao o le Malo, ia tuuina mai lea i le Ao o le Malo, official result. E le tauvia ia na mea o cold cases ia. Vae uma loa le official result, ia, manatua foi e 45 aso mai le aso na fai ai le faiga palota. Ae fai mai le faavae, tatau ona se fai le Malo. Talosia ia ia vave ona form up se Malo fou, ia ma move on tatou atunuu foi lele i se Malo fou o le a tulai mai e tauave le tatou atunuu mo le filemu. Lau Afioga, e fia la se aotelega o nai fuainumera ia o tagata lea ua palota i le aso nei? Faamolemole lau Afioga. Faigofie ia pe a devil mai lai calculator ti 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 maka koa i tau loa laku loa tau loa. O i ai se E fuainumera maua loa le tau. Faamolemole. Ia se i uma lava le po nei se i atoa uma mai mea ia ona tally loa lea. O la ua maua se numera. La e te vaai atu i ai tally mai tatou. Malo faafetai. Ae ou te lagona e maua taeao se numera pe a matou foi la e maua ma matou vote cast lea na ou fai atu ai. E maua ai le vote cast a matou e iloa ai le aofai o pepa palota na issue. E manatua foi la, e ese mai le taimi e faitau ai palota, mai ai e i mea tau o le valid ballot ma le invalid ballot, pe informal but o le aofai o pepa palota e iloa lelei e matou le aofai o pepa palota. Leaga e le uma, o isi fale palota e le uma le pepa palota na ma latou. E toe account uma lava mea na. E toe account uma lava. Mea ia na issue atu ia oe, o mea ia na faaaoga, mea ia e le i faaaogaina, ia, e account uma lava. So, toe confirm mai lava faamolemole Toleafoa lau Afioga i le mataupu lea i le 10% fafine. O afea e toe activate ai, aua lea sa taua i le press conference ananafi a talaatu ananafi. Faatoa faatino lava pe a maea uma lava le faamasinoga. O le faaiuga lena a le court, ia tatou te aloaia foi le faaiuga a le court. Toe uma loa form up le government, ia ae le tuua foi lava tama i o i le faamasinoga. Seiloga lava la ua uma faamasinoga, talosia ae le i uma fai foi ma ni by-election. Ia e faatali lava la seiloga ua leai lava ma se mea, activate loa lea o le ae talosia. Ia au lava ia, talosia e sao mai tamaitai, ou te sepulu, oka se manaia, ia tatou fiafia faatasi lava la ia i lena mea. Ia, malo, manuia taeao ta le iva, ia o fai le sorting. Atonu e maua ai le tali o lau fesili pe o le a le aofai o pepa palota na issue. Manuia le afiafi. Thank you.